Assalamu alaikum, watukufu kamdungao harumwa le daula he chaîne libre de Comores. Hama de namna mwonao, ngasi en direct harumwa plateau hunu studio 81 hunu Paris. Ngasi en duplex, sina wananyasi walo Comores, wananyasi Jean-Claude, mdru djabo tule yabo arenge antenne, aronese namna za habari, journée namna yendao, no kupepea harumwa usiku wa leo unu, kaunga rimwambia nuka leo, unu usiku kao, usiku mahsusu kwa Komori, wahe société civile, wa décide wafanye manif contre la vie chère harumwa ntsi ya Komori. Apvo nge wandru wendji ngwendao no suivre namna ye mouvement yendao usiku wa leo unu, apvo nge hama namna mwonao, mwana ma Jean-Claude Sange harumwa capitale ya Moroni, mdjula no renese ma situation, namna situation yendao, apvo nge nyo kamdjia na partager ili wandru wendji wadjo shindwa ningoe. E soirée, journée ya leo inu, ka urumambe nuka journée ilo riche, wandru wendji wadjo tsaha wadjuwe, est-ce que wa Komori ngwadjo dunga ye namna e sirikali kwa wa jeunesse, sirikali ngwaoneso ka kwatsi au courant ne manif yanu na ngwadjo ranga ze dhwamana zahao. E société civile, est-ce que ngwadjo tene, ngwadjo henda, namna mdjuwa uka ngapvo wandru wasa waliso shiliwa, rangu juzi, hundra djana, wandru wahe société civile, na wandru wahe opposition, waliso shiliwa, nusu yahao, ambiwa ka, kamna udjo ka présent ke manif yanu yatsodo fanyiha, parce que sirikali but yahao ndo uka wakasi waziye kabisa ye manif yayo ya usiku wa leo yanu yatsifanyishihe. Est-ce que wa Komori ka wodo wa kweza ona ila muheyo waheze biashara ngwadjo résister uka wa manifester usiku wa leo unu wonese ula utukuvu wahao uhusu ye namna ye prix uka uli yaheya. Est-ce que kwana u, est-ce que ngwadjo kawahara kwana hwenda wa manifester harumwa ye Place de l'Indépendance Moroni? Ngaridjo dunga habari za udunga, mwananyasi Jean-Claude ngudjo ronesa kabisa ye namna ye hawa iliyo, ye namna ye situation iliyo harumwa ye capitale ya Moroni. Salam alaikum, mwanama Jean-Claude. Alaikum salam, mwanama Saidi. Ranzile iho Paris. Mwanama habari neka omzio. Naam, naam, mwanama Saidi. Surtout de namna kawe situation namna iliyo kawo, hama de namna rajonesa pvanu kawo ye société civile wa décide usiku wa leo unu wa manifester. Sauf que sirikali wao wafanya, surtout ministre de l'Intérieur, watowa note usiku wa djana ukaya kwatsi au courant, na ngwadjo renga ze dhwamana zahao. Comment il est namna situation iliyo harumwa ye capitale? Oh, haizo watukufu ikao nyi rudunga harumwa ye chaîne libre de Comores, rangu nda hunu Moroni, waswili harumwa ze ntsanantsa zahe Komori kamili. Assalamu alaikum. Hama inu neka ngamridunga wema katsinda nuwa yo ngaridjihundra hunu Moroni, karibu ne Place de l'Indépendance, mana ngiyo ho dingoni mwangu, ikao ridja riwone, mana hama inu neka uzika ushanshilwa harumwa zila réseaux sociaux, kaya leo ngapvo manifestation contre la vie chère. Iyo le mana ikao rika wajibu, chaîne libre de Comores, rike rihudhurie, lera hama nda zinu, mana ndele rika udo zaka zambishiha uka ye manifestation ngayidjo uka zilera zinu. Hama inu neka utsena, wadjau, mwanama Saidi hazionesa yapvo ya ukaya pvaroha noti usiku wa djana ya ukaya eka wandru kwadjalaha manifestation, kena ukiri pvafanyishihe manifestation. Yo de mana ikao ngaridjo hamba kapvana fanyishiha, ani, ngaridjo hamba kapvana fanyishiha. Hapvo yaka ye noti ilawa he namna iyo. Ikao ridja rihundru, ritanabahi rihundru harumwa ya omdji wa ezi wa Moroni, haswa tanda pvanu Place de l'Indépendance, ngapvo plein de gendarmes walio pvanu, walio aux alentours, ola randzi de Moroni kamili ngo hunu, randzi djana, ridjo hamba rangu djana, hundra makati ndanu wayo, randzi djana ikao haina mndru akauwone ye ambiance yaka harumwa mdji mtukufu wa Moroni, harumwa ye capitale yahe Komori, ya ukaya djana rika uloza, ridjo hamba rika uloza wandru pia waka harumwa omdji wa ezi unu. Shele wa leo tsena, djana ika ye hifadhwi ika hunu, ika uhifadhwi ye maraya wa Komori, leo wadjau, waridi wahimi, ngwa hifadhwi ye maraya wa Komori. Yapvo, mimi ntsi mdjeni, hapvo yakaya inde ntsi yahangu, ngami sur le terrain, nganiwono, ya ukaya, eke hifadhwi ngwafanyao ze hazi zahao, yo ketsu kaya yapvo ngazishangaza wanu. Sha pvo yo ke, yo tsi bizarre, wala yo tsi mujuza, sha ngasi ngiyo wajibu riwonese, zila namna ikao ndo ehawa iliyo harumwa entsi yahatru, emakati ya mwiso yanu, harumwa mdji wa ezi wa Moroni. Mwanama Saidi, eka ngawe na suala, ngodjo uluzisa, ngasi pvanu, ngasi wajibu ya ujibu haina suala djo kaya ngoluziso, ili ri haudjuwa zila, ila hawa ikao ngiyo harumwa emasiwa yahatru, emakati ya mwiso yanu, mwanama Saidi. Mwanama Jean-Claude, surtout donner c'est namna société civile wenda unu dji préparer journée ya leo. Est-ce que capitale ya Moroni, usiku wa leo unu, mrumbo nu mouvement ya wala société civile, ukao ndo wa habili ye manif usiku wa leo unu, mwanama Jean-Claude? Le suala ilo, suala djema kabisa, mana wandru haina mndru kutsolilindia, ukaya, eba pvanu, wadjo hudja. Mimi ngamdjo hamba, kapvana fanyishiha réaction. Kapvana fanyishiha réaction, heli mimi niwonao. Apvo yaka handani, kapvatsi, ardjo hamba, kapvatsi mndru wa maana waheze ze hamferi izo, yaliyo karibu ne la Place de l'Indépendance, kapvatsi raiya Mkomori uliyo karibu ne la Place de l'Indépendance, ani haudja, ani haini udjo pvanu, sha mnge na objectif, uka ngudjo harumwa biro ya roho. Yo nde mana namba ukaya, ngaridjo hamba kapvatsi upvenu futsaula ya ukaya ngapvadjo hudja wandru pvanu, ili wafanye zila prévoyance, ikao wako zi prévoyé, makati ya mwiso ralawa nayo hudja usiku wa leo unu, mwana Masaidi. C'est surtout Jean-Claude Wadjau, inu nde ila lera ukao wakazi za wa Komori, ukao ngasina, déjà ngasina saa raru iho Komori, hunu Paris ngasina 8 heures, inde ila lera ukao wakazi zo wandru, y a pas de signe ya ho wandru wao ukao ndo wa décidé wadjo fanya manifestation usiku wa leo unu. Saidi, hata ndjo ndredjeza la suala wilo, parce que yapvo, la suala wilo. Sha pvo haina mndru nge wadjibu ya uzise. La suala ilo, wilo haina mndru nge wadjibu yaliuzise, yaliuzise. Nganifikiri, eka ngapvo madhwamana wafikiri ze ndrongoo izo, nganifikiri raha kwatsi karibu, wala ntsu amini ukaya ngwadjo hudja heno tsikao ndo yaroha. Usiku wa djana, apvo yakaya, wambilwa ukaya kapvatsi ruhusa ya mndru afanye manifestation, eka kadjalaha. Eka kadjalaha, apvo katsina ruhusa ya ufanya yala manifestation, ikao haya prévoyé. Apvo ngamfikiri ukaya, eka walaha, wadjoka wadja. Randzi kwadjadja, yapvo tsielewa ukaya, yapvo kapvadjafanyishiha ila autorisation, au ngaridjo amba kwadjalaha. Yo nde mana ikao mimi, ngamrudi nizishahidi ze yapvo kaya, kwana hudja, apvo yakaya, makati yanu, unu wakati wakazana, ukaya ngapvadjo hudja, wafanye zila manifestation yahao, sha mal asafi shadidi. Ngaridjo amba kwadjalaha, apvo yakaya heno tsikao roha djana masihu, au djana pvo maharibi, uwaswili pvo laensha, yi autorisé ukaya, badi ye mndru ikao kadja autorisé wa yafanye manifestation, nde yatsulaha, sha ni yalaha, badi yahange autorisé, ngamfikiri kwadjalaha, nde mana ikao ngaridjo amba kwana waswili pvanu, ngaridjo amba kwana hudja pvanu, hapvo yakaya, kapvatsi prévoyance, yo ukaya, ye manifestation yao yalaha, madele namna konga zishanshilwao, ya ukaya, kapvadjalahwa. Yapvo, ibakisha yo ukaya sisi wanantsi wa Komori. Sisi haswa tanda si, ma journaliste. Ilazimu riwonese situation idjoka yangiyo harumwa emasiwa yahatru, hau yadjoka ngiyo harumwa mdji wa ezi wa Moroni. Ili rimakinishe wakazi, mana ngapvo wandru wendji, waka hao midjini hao, waka udjwamba, karina usiha Moroni, karina usiha djau, karina usiha djau. Sha leo, tsidjo djiviwa rifanye tournée, riwonese wakazi, waamini wasi harumwa mdji wa ezi wa Moroni, bale usiku wa leo ngamamini ukaya leo ngawe harumwa hifadhwi, si uka harumwa hifadhwi, sha leo ngaridjo hamba ukaya, ngasi harumwa hifadhwi zaidi, apvo yakaya ihifadhwi, ngwafanya zila zao, kapvatsi udjo amba haremwa ivu, hau udjo amba hakuwalwa pvahanu, izo nde mana namba ukaya, usiku wa leo ngiyo journée, ani ridjo djiviwa, ze ntsu pia zike hama le usiku wa leo, wandru haina mndru yadjuwa, yadjihisi, ya ukaya nge harumwa tranquillité, nge harumwa amani, nge harumwa usalama, harumwa ile ntsi yahatru, baka tsuka ndo harumwa mdji wa ezi wa Moroni, sha bali ndo harumwa emidji yahatru kamili, bali ndo harumwa zisiwa za Komori kamili. Suala la saya kanga wena mtukufu mwana Masaidi, randzile iho Paris. Mwana ma surtout, watukufu kama mdru dongo wa mashili mdru Komori, ngasi la sema ya si Jean-Claude, ukao nge en direct depuis capitale ya Moroni, Komori, ukao journée, ukao Mhamad na mdjuwao, ihabiliwa wafanywa manif contre la vie chère, ya. Ndezi la ramambia ukaya, tsi ila manif, ukao ndo dushi, ukaya, Azali na nao sha leo nde ila namna ya Mkomori ya tabihao, ya namna ya maisha yalo madziro, yatrendelwa ne société civile, ukao, sauf que ye sirikali wa décidé wa opposer e manif yayo, est-ce que société civile ngwadjo kubali wa céder ye pression ya sirikali, katsudjua, en tout cas, ngasina saa raru sa ya endjeza iho Moroni, et jusqu'à maintenant, wandru kwatsuna signe yaho wandru kao ndo lazimu wafanye ye manif. Surtout mwana ma Jean-Claude, amande namna nazamba ukaya, e sirikali waka convoqué wandru wa he société civile wa organiser manif yanu, na wandru wa opposition, sentiment yo ukaya wa intimider. Ngwambo, ça marche stratégie ya sirikali wa intimider e madhwamana, ili wandru wadjina watsudjo hudja manif. Namna je, mana raha ndja ile wandru le suala, mana ngapvo mna bruit hunu, ndja shinda na harambu wandru le suala. Le suala langu ndo kaya, ye sirikali waka u convoquer wandru wahe société civile, wakwandza wa organiser manif, wende weshiliya o gendarmerie, na nusu ya madhwamana ho opposition, waka wa convoquer. On a le sentiment ka wako tsaha intimider. Wambo ye stratégie sirikali wa irumia, o tsaha intimider o madhwamana, ile manif yatsi fanyishihe, wambo ça marche, mwanama Jean-Claude, pour l'instant. Ah, tsizionesa apvo, ndo geza suala dzima mwanama Saidi, bese pvanu, ngamdjao bese wakaze ngona rahuba hele suala linu kabisa. Sha, ngaridjo, ndizionesa ndo kaya, ngaridjo, ngasina uyakinifu yo kaya manifestation kana fanyishiha. Bali makati ndanu wayo, harumwa mna muda mshashi pvanu, ujimlifu wa ma journaliste ka wahi waswili pvanu, ili wadje wa couvre manifestation, sha wadja wambilwa kaya kayina kiri, wabakishe pvanu, Place de l'Indépendance, wandru waroha. Sha, apvo pvatsu, ika wadjibu ripvire pvanu, rizionese mbapvi, ika we makati yanu, ngaridjo rifanye mna tournée ili Wakomori riwashahidizize zila namna ikao ndo ihawa iliyo, mana apvo antsuta wale suala lahaho, mana unu isaka est-ce que wandru ikao ndo warengwa djana, hau warengwa juzi, hasababu ndize ndrongo zinu. Eba Wakomori watsodahaza, no. Wangaridjo amba Wakomori wadahaza, hau Wakomori kwadjadahaza. Izo haina mndru ngena shuwa yahahe yarongowe, hau haina mndru ngena shuwa yahahe yadahaze. Hindri, pvanu ngarifikiriyo kaya wandru wanu, ozinda ihaku kaya, pvanu kwatsudjiwaniliya ze famiyi zahao, au kwatsuwaniliya djau, sha haina mndru ngena ruhusa yahahe ya ushinda yadjiwaniliye, haina mndru ngena ruhusa yahahe ya ushinda yabezo yeye yaonao, hama nde mna ikao zo hurongolwa ne sirikali, yo kaya haina mndru nge huru, apvo yake no ntsi ya ki demokrasi, nge huru yambe zile ikao ndo yaonao. Yapvo, ridjo handza ribakishe mbapvi, sha nge bidi yo rifanye mna tournée ili rionese mbapvi ile hawa ikao ndo ipvirao harumwa wo mdji wa ezi wa Moroni. Yapvo nyi ma téléspectateurs wahatru, ika ngamridunga urazide makati nda yanu, randzi nda hunu Moroni, nane iho Paris, rika handza mbakishe, ili mwone mbapvi zile ikao ndo zipvirao harumwa yentsi, ili rimdjulizeni, ili rimhashirisheni. Apvo mwanama Saidi ngawe na ze antenne, randzi nda iho Paris. Naam, marahaba, mwanama Jean-Claude, udjudjua urionesa ufanye tour, urionese mbapvi namna situation liyo iho Moroni, namna ihawa liyo, na mwambie wanu kao watukufu kamdungao, isa ngasina 9 heures ya shili ilo, tsiule apvo dakika 15 iho Moroni, ukao ndo siku société civile wa décidé wafanye manif contre la vie chère, hama nde namna Ramadhani ka, manif ya leo yanu, objectif ndo kaya Wakomori wafanye wa manifeste contre ye vie chère iliyo harumwa ntsi ya Komori, zindru zahezo zontsi pia, sauf que jusqu'à maintenant, car c'est le mwananyasi Jean-Claude, mwana kaya capitale ya Moroni, c'est calme, c'est calme. Wala wandru wako ladhimu ndo wafanye manif, kapvatsi le tengwe, wandru wako ladhimu, sirikali ngwao mabareni ngwafanyo ze patrouille zahao, na ngwa sécuriser, haonesa tsena wadja uka waka ma journaliste, nusu wa ma journaliste, pvanu Place de l'Indépendance, ili wabaki wadje wa couvre ye manif kayatso ndo fanyia, sauf que ye arme, ye hifadhwi wambio kaya, kamna udjo baki pvanu, il faut me déplacer, izo pia habari za udunga, parce que journée ya leo inu, journée muhimu, surtout ze enjeux politiques, ne zila enjeux yahe maesha madziro yarema Mkomori, watukufu kanga mdodinga wa harumwa ye chaîne libre de Comores, ngamonao namna ye situation, namna mwananyasi Jean-Claude ndo noronesa uka. C'est vrai, mndru ngono kaya, c'est calme, hein, c'est comme d'habitude, capitale uyo, ngiyo comme d'habitude, kapvatsi ila fidjo kao wandru wakao lilindia. Atolinda première action ya mwananyasi mtukufu tsa intervenir. Allô, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, ya, ça va? Salama, mwananyasi mtukufu, ngarongoa sina ndo vinga wenda hupvi. Ngodanya Mohamed Ahmed. Na mwana Mohamed Ahmed. Ngami hunu, wala na mbo. Na mwana Mohamed Ahmed, udjo tsaha onese dje situation namna iliyo kao. C'est surtout que pour l'instant, il a l'air kao les sociétés civiles, wakaziza Wakomori, wadjele wa manifester, jusqu'à maintenant, kapvatsi signe ya tsoka yontsi, udjo tsaha onese namna dje mwana Mohamed Ahmed. No, mimi bana kandza nionese mbapvi yapvo. Tsandza nionese ukana ye société ya Comores, kapvatsi ndrongoo zilo sérieux. Harimwa ye miva pia kapvatsi sérieux. Kapvatsi sériosité tsaila. Et du coup, ye sirikali isa iparisa ye point faible. Voilà. Ani ye sirikali isa iparisa ye point faible, lona ye maraya harimwa ze côté pia. Rangu ramba o société civile, rangu unu wahe politique, pia. Donc, apvo mimi ntsi mshangavu ukana kapvatsufanya ndrongo, kapvatsi mba ndrongo idjao, yi wandru washindwa, yi wayirenge. Amen. Oui, place de l'Indépendance, namna ilo vide, ah, oui, ah oui, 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 yo ngedjoka vide hata usiku hise. Yo ngedjoka vide hata usiku hise, ngedjoka vide hata, hata, hata. Mambo, c'est l'échec yahe ye mwana Mkomori ukao ndo tabihu harumwa e maesha madziro yaremao ye mwana Mkomori. E mwana Mkomori urangu djana hata leo nge harumwa utabifu. Sha pvanu za leo zidja ziparisa ukana wala wanu madja leo, wanu hadja leo, wadja waparisa ye point faible, wadja ngwaredjezao, ya ukana pvala wala wapvira, wala kwadjaka uona pvanu rionao. Donc, wadja wazidisha upeu. Oliho mwana Mkomori ye mlemevu, hadi wadje wa profiter. Donc, apvo leo ze conséquences ngaziredjeyo harumwa mwana Mkomori. Mwana Mkomori ngudjo tabiha. Mais c'est surtout, mwana matsudjazo kangwambo, ngofikiri usiku apvo sa uhisa u, ngwambo raha wandru kwadjadjuwa, suspect ba kapvana ufanya mba ndrongo yapvo. Parce que pvanu ina mndru ngudjuo, pvanu linda mndru. Comment ça se fait que ngawe sûr na, alors que isanga sina sararu, na usiku kutsa isa mwana mtukufu? Anu Mkomori, ngasina sararu, iho, apvo saa 4, apvo apvaha inu, ezi wakati radona ze manifestation, quelle que soit société civile, quelle que soit manifestation politique, apvo ya saa yandisa rangu wa subuhi, apvo raha usiku kudjasa, apvo déjà wasababisa ze action. Parce que wane problème nindri, e problème ya Komori kapvadja paro uka manifestation. Sa la yambo kana manifestation ya amani, ye sirikali wakubali ukana ni manifestation, duka uka amani. Sa ina manifestation, apvo ngandzo fanyiwa ngwatsongo ya politiser. Ngonelewa? Donc, yo ndo pvanu pvalo udziro. Nafasi nga manifestation, nga politiser wao, ngo wahara, wakaizo kolinga, wakati ukana wandru udjwa udévier, wandru wafanya ndrongo tsotsi ndiyo. Donc, eda mwadje djao. Donc, wao wa profiter yapvo, ena ndrongo za hadja ngwatsongo ba, karandza uri mfanya autorisation, karandza mfisise, karandza mheze, parce que ena wakati ngwadjo imposer ndrongo djo kana kwa na paro tola autorisation yapvo. Donc, yapvo. Watukufu kama mdudu wa harumwa shinu, kumara mwana wanga sa en direct depuis au port, namna hawa iliyo comme d'habitude, hein, les, arona ze cortège, sauf que katsuna, ngarizona, ngarona, pvanu, donc, mana mbukana mwana Mkomori ngudjo djitsa, lona imba taxi ngudjo kaza, ngono apva problème zidjiriyo izo, ngapvo wandru ikao ngwao yapvo, sa kwatsona ke zingio cher, ngapvo wandru ikao ngwadjo profiter situation yo watadjiriye. Donc, edi pvanu ndo kana Komori ya leo, wandru kwatsi ma sérieux, kapvatsi wandru kwatsi ma sérieux hata. Parce que ngono ngapvo djuka mndru yapvo ngudjo renga gari lahe ya djibiwe ni situation ya kazini kwa lahe yapvo ya hundre mapesa. Donc, mwana Mkomori udjo pashia yo, utafanya ze besoin zahe yafanya. Parce que ile différence ya heze ntsi zindru djina na ntsi ya hatru. Parce que ntsi zindru djina ngamdjo hundra kambe, beshwa ngamina ze moyens za udja sortir. Chance nao ngamdjo ne mwana makaula katsina moyen. Donc, comment wadjo expliquer? Ngamdjo solidariser naye. Comment namna wadjo expliquer ukale oyi mwana Mkomori katsi capable yo manifester contre la vie chère, namna maesha madziro, namna yaliyo, udjo expliquer dje mwana mtukufu? Parce que mwana Mkomori kadjazoweya wona maesha mema. Mwana Mkomori kadjazoweya, mwana Mkomori rangu djana hata leo, hazoweya udjitsaha, hazoweya ukaya ndaye naye famille yahahe. Enga ngamdjoka hweleza dje leo, par exemple, ngamdjoka ngamina mwanama, nge harimwa mbahazi, ngufanya mbahazi ya biashara. Ngono. Sha pvo ye biashara yahahe iyo, rangu djana hata leo hasa hatimiza mwanongo za maha 15, maha 10, kadjaparo hundra mba faida ya husu sirikali, ya husu ndrongo ya société civile. Sha ye mba faida yahahe, ndaye waye yadjitsahe. Ye biashara yahe yaifanye waye, ngena problème ndaye waye, katsina mba ndrongo hata mba 0,5%. Sirikali msaidiyao. Très bien. Ha mwiso, udjo tsaha uonese namna dje mwanama, surtout journée ya usiku wa leo unu, udjo tsaha uconclure namna dje mwanama mtukufu? Mimi, conclusion yahangu ndo tsukana, Wanantsi, eka kwatsi nkonyo ndzima, watsi, mndru atsende hadjitra harumwa mashaka ya bure, parce que eka wandru kwatsu kantsi wandru wafanya ndrongo za ukweli, za usérieux, wandru wakentsi wahadisi, wandru wambe ukana na ridjuwe rifanye ndrongo fulani, hadzima rifanye. Pvanu kana tsukiri wandru kantsi pia wadjuwe wake pvadzima. Sha pvwakaye eze organisation zontsi pia, ye mashama yontsi pia wakentsi, wandru watrende, wandru wafanye ndrongo ikao ngazidjo wonesa picha ukana pvanu ngarandzo rifanye ndrongo za sérieux. Sha pvatsikaye wana ndrongo kana wala ngwafanyao hunu, wala kartsu hudja, wala kartsu dabanga, wala wabadja, wala waparwa bavuni, wanu usukani, wa masiwa waparwa hula, wanu na, donc, zendo ze ndrongo ikao ngaziredjezao ze ndrongo dingoni. Marahaba, mwanama mtukufu, marahaba. Yapvo, izo ndizo nakandza nami ukana wandru na wafanye ndrongo za sérieux. Très bien. Wandru wazi, wandru Mwenyezi Mungu ngudjo zisaidia. Sha kanga pvo ze bavuni bavuni, kote kote, unafiki, djau, kapvatsi pvanu wadjoka unafiki wakiri ndrongo. Très bien. Marahaba, mwanama mtukufu, marahaba. Watukufu kanga, no, shukran. Watukufu kanga mrudunga harumwa chaîne de Comores, ngamonao ngasi en direct depuis shilo sha Mbwani, na journée iliyo harumwa capitale ya Moroni. Et journée ngiyo, comme d'habitude, hein, ngiyo calme, wanadamu ngwendao neze hadjara zahao, nezila hazi zahao, ila ukao, ila journée, wandru wakaulinda usiku wa leo unu, société civile, namna wayihabili pour le moment raha, donc, mndru ngono ye namna ye zihabari ziliyo, donc, wapvenge watukufu na mdunge mpare mréagisse, na mpare mréagisse, kapvo mwananyasi utsaho ya réagisse. Allô, assalamu alaikum, warahmatullahi, sana lobi. Mama Benawadi toujours. Mama Benawadi, shukuriya. Djo tsaho nise dje journée ya leo, mtukufu, surtout, ila lera ukao wa Komori wa kwazana wa société civile, mais ça, il dépense jusqu'à maintenant, kapvatsi réaction, djo tsaho nise namna dje, Mama Benawadi. Ah, mimi ngamwandzo nambe ukana, c'est dommage, ngwadjofanya, na ritsiveze haraka riwa faiblesse, uka hari ngarisina nouvelle, yapvo kapvatsi réaction. Na pvanu narudishe laba ngapvo kalima tsalila sha Ndzuwani, lamba ukana shahezanywa ha mrini, 69. C'est-à-dire shahezanywa ha mrini, utaabifu, usongefu. Yeka leo ye sirikali wa décidé, hama ngapvo mon frère yarongoa yapvo kana wandru kwatsi ma sérieux, zo kweli, de côté ye sirikali maîtrise faiblesse yaho wanantsi, ngwadjuwa we point faible yahao, mana c'est pas la première fois. Ritsidiwa zo kana, yo c'est impossible. C'est impossible, ye sirikali kwano paro accepte en tant que kao ngwadjuwa ukana, ngwafanyao nayi. Pvanu nge ngwadjuwa ukana, izo kweli we mna erreur mtiti ngwabuliye mwanantsi yarongowe, yarenge kwa ishiya, ko pvanu hata kwatsusheza mbwawo. Kedjadjoka nani? Kedjadjoka hama washindwa, hawike yapvo hama pvwafanya ndrongo. C'est pas obligé ke hari wende wawambiye uka pvanga rifanye manif. Iyo droit yahangu. Iyo droit yahangu nidjitamke na mbeze ndrongo zilo rohoni yangu. Sauf que, Mama Benawadi, samahani, Mama Benawadi, sauf que, Wakomori, Mkomori utabi wakati prêt leo, yonese sirikali kangu tukiwa na ila maesha madziro ipepa. Non, c'est pas une question que katsi prêt. C'est pas une question que katsi prêt. E Mkomori hama hasadji hantsu kaya, nge bidi yo opposant, mndru par exemple, narenge hama dja Mwinyi Baraka, hau hama Hamada Mahamudu, hau n'importe qui, yahe yamba ukana, hama Abdallah Ale, ngono Abdallah yamba ukana, maudu ngarisina manif mahala kadha, hau ngarisina monano mahala kadha, no wandru wahenda ndrabo no, rika pvanu, ngarisheleyao, wandru wakwenda. We hantsu ka nge bidi pvake mndru ya wapare. Angalia waparwa, angalia waparwa, ngaloka inu sirikali yatrendewa ni mndru mwendza ndrabo, idungwa ni wendza ndrabo, ngwatsodjo koti muha ndrabo. Wamba ukaya kwadjalahwa, yo wala watrendeze wandru wararu wayapara, pourquoi wako wenda wawarenge? Wawarenge za bari no kwatsuzidjuwa. Donc, mama, udjo tsaho nise dje, pourquoi wako warenga? Pourquoi djana tsena waka upara Razida ne collègue wahe? Pourquoi wako wapara za bari? Baada kwadjalahwa. Wako par hasard. Bon, mimi mwonoke ya leo, mi raha, bon, ça me fait un peu mal, sha, raha ndja faiblesse. Raha wakati kodja, raha wakati kodja hisa. Ya wapveze mvu, wandjiye, wafanye, parce que quand même, ka wafanya, ngetsodjo peze mbapvi ze roho zahao. Mimi djana, ntsoko hadisi na mama hangu, amba ukaya pvane problème ya Mkomori, wo mwandzo yande mbepvoni raye djafa. Ngaliya wo mndru mdzadze akatsushinda udjisa. Akantsi nguni détailler. Amba ngale mwananyaho wandzo yende lycée. Yapvo hale na communiqué 400. Kadja ko mwasulisha iho, leo hata 400 ngebidi unkena 50 euros. Randzi, nge motro wo ya waswili ya mvuni. Emi, mi ngamdjoka waza 50 euros hata nkadonga. Par mois. 50 euros par mois hata nkadonga. Harudi hanambiyo ka hata ila gazi he yangu yo 30 euros. Ye Komori ndo wandzo ya pishe gazi ya 30 euros. Ngudjoka waza 30 euros hata nkadonga. Ah, ngudjoka waza 30 euros ya pishe, mana iho tsi nda hunu ripihao patiba. Sha Komori wodjoka mdungu rangu yungu ya kilo 10 hakaza mrovi, hakaza madhaba. Eya mdjoka upiha hata nkadonga. Du coup, ye mwana tsuka tsaka tsukoza, si, kukazo. Sheba kisho. Si hari mfume ni nyontsi pia pvala, wasa wa faiblesse hapvala. Très bien. Watukufu ka ngamdungao, ngasi en direct depuis Moroni, ngamonao namna ye situation, namna ihaweli yo, comme d'habitude, hein, ihawa ngiyo calme, u yala manif ikao ya para ne société civile pour l'instant, kayatsi, e journée kayidjahisa, hein, harumwa melu kayisa ngasina 9 heures, tsi ule apvo na dakika 30, iho Moroni, hunu Paris ngasina 8 heures. Donc, raha, journée kayidjahisa ngapvo twama, mama Bena, wadi, ngapvo twama ya u, Oui, narikene twama, sha yapvo ritsidiwa zo kaya, masoroda ngozi yapvo wahimi harumwa ze kuwe wa bloqué. Diwa za iyo. Apvaha inu, oui, d'accord. Pvanu wandru wendji wao kwatsulala Moroni. Est-ce que ngo rappeler yo ko wendji wao kwatsulala Moroni? Wendji wao ngwao midjini hao. Malgré na wili wa ilo hali, wadjo handza wa participer. Warudi wende wa bloqué mondzani. Sha ngani hula pia na Mwenyezi Mungu. Ilo bengwe wabaki hata na rabelu bulanswiri. Wawabuliya wamba na manifeste, bahi ngotsodjona, ngotsodjoka hama nyantsu, wadjo tsubu pare. Sha malgré izo zontsi pia wariwa wa bloqué mondziani, wawabaliliya, kwatsudjuwa wapvushe. Marahaba, marahaba mendji mama Bena Wadi, utsawe. Ne faut pas oublier ça encore. Marahaba mendji mama Bena Wadi, interview, namna mwanamshe Mkomori yonese pvahe ila fungu yako lazima shindi yatsange na ula utukivu wahahe, surtout uhusu ye journée ya leo. Ngarishukuru nyo wangu kaunga mrudu na o, mdju para mréagisse. Merci beaucoup. Marahaba. Merci. Mréagisse namna he journée, namna yendao, rimwambia lukasi en direct depuis Moroni, ngamonao mwananyasi Jean-Claude, hein, ngo rifanyo ye tour ya he capitale ya, na wonese namna ye hawa iliyo, ye hawa pour l'instant ngiyo comme d'habitude, ngiyo normal, kaitsi tsaila, namna ndo wakahilinda, wala ndo wakao ulindwa wadja organiser manif, kartsuwaona, est-ce que wa céder pression kao sirikali ndo waitria, est-ce que kwadja céder, mana wakati ngo, wakati ubaki mwindji, journée ibaki indji, habari za udunga, ne mwananyasi Jean-Claude ngo sur place, ngwadjo ronesa, hana ndrongoo, ukao ndo djo kaudjiri, harumwa e capitale ya Moroni. Pour l'instant, c'est calme, kapvatsi balbala, kapvatsi harara. Sauf que mwananyasi Jean-Claude harambia information kao ika muhimu, uka pvwaka nusu ya ma journalistes ala pvo Place de l'Indépendance, wakotsaha wadje wa couvre manif, katsu ndo fanyishiha, e sirikali wambia ukaya kamna udjua ubaki pvanu, du coup, wa dégager wa pvo Place de l'Indépendance, amwinge, sirikali, est-ce que ila système yahao, ila pression waifanya, est-ce que nge teneo, izo habari za dunga, ndo mwambia luka, ndo msa mlio en direct, tsaha mpartage, hau ndji, na mpartage, na mzima na nyabo na partage, ili wandru washinde wadunge e situation ana kwa ana, e namna e hawa évolue yo, harumwa e capitale ya Moroni, ukao, mwambia nuka, hundru huwa kaulindwa, usiku wa leo unu, wandru wahe société civile, wadje wa manifester contre la vie chère. Sauf que jusqu'à maintenant, kapvatsi signe tsoka yontsi, sa ngasina 9h30 iho Moroni, 8h hunu Paris, 8h30 hunu Paris, ngaridjo dunga réaction ya mwananyasi utsaho ya réagisse kuhusu situation. Alors, assalamu alaikum, ngarongoa sina ndopvi, ngauri hu mwanama mtukufu. Wa alaikum salam, ngarongoa sina mwanyu para Sultani, ngami mnu Marseille kwezi. Mwanama Sultani mtukufu, ndo upvosha zentsosa zahaho, ndo ushukuriya, uhutsaha urenge funvu, djo tsaha unesedje mwanama Sultani, uhusu ye journée ya leo mwanama mtukufu. Ndo ukana ngarimtsahao nenyi ma journaliste uka pvanu kwezi haswa sisi wana wa Komori rilo harumwa nkodo ikao hene mndru ngu waniyo izo ya aminiyo. Naam. Riwaswili wakati ikao ridjo mtsaha nyi ma journaliste muoneso wa Komori ikao kwatsi harumwa wandru wa Azali hau sisi wandru wana wandasi na Azali, waone ukweli wahe nkodo ikao ngiyo Komori. Ndo ukana pvwalansewa ukana ze bei ziheya. Ze bei pve zaheya rangu dju ze société civile. Na ndo amba ze ndrongoo. Tsi ma position, tsi wandru wafanya, tsi wandru wawana na Azali sha nde société civile ikao, kwatsi hula katsi hunu wapara ukana, na rende rambi ukana rilemewa. Rangu juzi, mmono ukana, wararuka, wa lancer appel. Waretewa, waintimidewa na ngaridjo entsi ya hatru, eheli Azali yaka ntsi ne majeshi yayo, watru uhara wa Komori. Djana, Razida na Baruani waretewa. Leo, ayi, djana pvo masihu. Wa convoqué, mwana wa Sultan. Wa convoqué, parce que arrêté wa, no convoqué, c'est pas la même chose, mwana wa Sultan. Wa convoqué, wa convoqué. Mais yo toujours intimidation. Djana tsena, ye mwananyasi, bani hatru, mwana wa Said Hassani, haretewa pvahe ntsuto haletetiwa, ntsuto kadjaletetiwa. Ridjuwa le tasi la leo, Moroni na mmonese nyi mlo na ze kamera mfilmeo. Ze kweza Moroni pia zidja majeshi. Masuala ridjuzisao. Ewa Komori ngwadjo hupvira ndahu. Na wanu ndo wafanye manifestation pacifique, wambe ukana rilemewa. Ridjuandza nyi ma journaliste kwezi. Usiku wa leo waka nusu ikao si wasaya ngari urenga officiel, renge wa Komori mazahidi. Hayini mndru yaonese zipvirao vraiment Komori. Wassalamu alaikum. Marahaba mwanama Sultan, ngamshukuriyao, marahaba mwanama mtukufu. No saluo wandru wadungao harumwa mdji mtukufu wa Marseille. Hautsaha onese ukaya ilazimu ma journaliste, ngafikiri mwanama Sultan, ma journaliste ngwafanyao hazi zahao, ngwambao namna situation iliyo, parce que rizamba ndo ukaya ni manifestation ya organisé ni société civile contre la vie chère, yaani tsi le manif ukao, wandru wazoea wado yaona ukaya Azali nalawe, sha yanu nde yahe, maesha madziro yarimwao mwana Mkomori, yo nde namna, yo nde mbapvi yo shinda riyambe ukaya, riyambe kweli ukaya, inu manif ya organisé ni société civile. Yaani kadjatelelwa ni janibu ya kisiasa itsoka yontsi sha yanu yahe société civile, yonesa utukivu yahao uhusu umuhewo waheze prix. Ukao, i sirikali wao, ngwao ni stratégie yahao warumiao, sha, bien sûr, ngarudjuao ke sirikali, rangu pvala walo harumwa, walo en place, kwadja paro kubali manif, wa Komori waonese utukivu wahao, surtout e maesha madziro yarimwao, apvo yo tsi mastaajabu ka leo e sirikali wadja waharaya, yo tsi mastaajabu hata itsuko yontsi, donc, ilo mastaajabu ndo ukaya, est-ce que mwana Mkomori ngukubali ya céder ila pression yahe sirikali, na si ngaridjuao ukaya partout dans le monde, hani saya, i maranya wandzo wafanye manif yahe vie chère, yo ntsi, zo ntsi rari wako kubali, sha eke population, no kaudwa tabia, toujours, il se manifeste. Udji manifeste, bien sûr, avec, ono, pvatsina tabu tsoka yontsi, urenga ze dhwamana zao, pvao, waonese utukivu wahao, wa Komori, bien sûr, waka udjuka kwa nobuliwa, ne wa lancer e manif yanu, apvo nge zinu habari za udunga, rimwambia nuka ngasi kabula, ngasina 9h35 iho Moroni, apvo nge ngaridjo dunga situation selon namna mwananyasi Jean-Claude yadjo koronesa, no mwesheleza nuka watukufu kaunga mdudungao, na mpartage ili wandru wendji washinde wadunge e journée yinu, ukao rimwambia nukaya e journée yinu, ni journée mahususu, e journée ya leo yinu, he société civile ukao ngasi pvanu ha umwenesani ana kwa ana, mwananyasi Jean-Claude, nga direct ngumwenesoni namna ihawiliyo, namna ihawiliyo ngamonao Moroni, ze image namna ziliyo, mndru ngurambua ukaya e journée ngiyo calme, ngiyo normal, ngiyo comme ye namna ikao ukaya. Ngasi en direct hunu Moroni, mwanama Jean-Claude nguoneso ye hawa, ye namna yendao, est-ce que ye pression yi, ye stratégie ya sirikali wairumia ipase, izo ngaridjo zidunga, Allahu yaalam. Allô, assalamu alaikum, mwanama mtukufu, ngarongoa sana no bien, ngaoda ubi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Okay. Mwanama mtukufu, ngaronawe namna hawa iliyo harumwa e capitale ya Moroni, ngaronawe mwananyasi Jean-Claude nga direct nguronese namna zinu ngwezendao, udjo tsaonese namna dje, sentiment yaho, mwanama mtukufu. Mimi, Zipvanu ritsidiwa zo kawasi wa Komori karidja paro shinda raka nkonyo ndzima hamwedja. Ritsidja ridjihada yo kale lunga ritsingo linda wandru wake nkonyo ndzima. Sha mi mba wasiya ntiti nadjotowa. Haina ulo na mwananya, nafanya mrenge ambe Benge Ndzuwani au mahalani hundra djina. Ema yapvatsi nizo, apvo ngwadjo firwa pia no wonde mbe ndru wale. Haina ulo na mwananya na mtafiliye, mana pvana pvezo leza ba kukaba, hayo mfire go firo dzani djao na ruwe wona. Hasa izo ndizo sirikali wandzao. Mana hale wa sirikali, wa sirikali na zima waka warenga wafira imwe, harumwa ze passion, apvaha kapvatsi haya pvahanu. Apva ngwandzo wofira na mondziyani. Yapvo inu hozwa ni mwananya. Au hozwa ni mbaba hahe yatsidjofirwa no yapvo mkata dipe yale. Basi apvo na mbe shawiri. Yele nde solution yabaki. Très bien. Ok. Marahaba mwanama hutsaha intervenir, wonese ila sentiment haho, surtout husu ye journée, namna ihawa endeleao usiku wa leo unu. Ngamhundra lukanga sa direct depuis Moroni, mwananyasi Jean-Claude ngodo no ronesa ze image, namna i capitale iliyo, namna i capitale iliyo, mndru nguono ukaya ihawa ngiyo ha amani, wala wandru wahe société civile, kwawatsi raka walinda wadjafanye manif. Na mwananyasi Jean-Claude nguroneso ukaya ihawa ngiyo amani, wakaya nusu yo wananya ma journaliste yapvo place ne le indépendance kwadja wadungwani le jeshi, wambwa kaka mndru djobaki yapvo. Amu ngeri tumtsani ili wandru washinde wadunge journée inu, na mpartage, na mpartage ili wandru washinde wadunge ye journée spéciale inu, karuma menu ka chaîne de Comores, dji mobiliser ili haumonesani ze habari namna zendao harumwa ye capitale ya Moroni, ukao amdjo kede capitale yahatru, yahe zisiwa zo zine, apvo nge na mpartage ili wandru wendji wadjashinde wadunge, watukufu, ye événement, ye journée ya leo inu, karuma menu ka pour l'instant, kapvatsi signe tsoko yontsi, ngaronao namna mwananyasi Jean-Claude yaronesao ze habari, namna yaronesao, ka c'est vrai, mndru ono ko capitale, ngiyo calme, ngiyo comme d'habitude, hein, ngo, wandru wadjuhani za zao, kapvatsi harara, ukaya wandru, signe, ukaya ngapvo wandru wadjo ko manifester, kapvatsi la signe. Apvo nge ngaridjo dunga wa mwananyasi utsaha intervenir, yaonese sentiment yahe uhusu ye journée ya leo. Allô, assalamu alaikum, mwanama mtukufu, ngaruko sina ndo bien, ngauda ubi. Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi nde mwananya Mbaye Tambu, ngami hunu Paris. Mwanama Mbaye Tambu, ngarushukuru, au ngarubushe marahaba, ukao, we mndru pvaho, we mndru actif, we mndru kao una hamu ne ntsi yaho. Udjo tsaha wonese je sentiment, premier sentiment yahe ye journée ya leo, ukao, hama nde namna rono ze image, pour l'instant, c'est calme, kapvatsi signe tsoka yontsi. Aya, wanda rido tumshukuriani. Nyinyi wananyasi ma journaliste na ushukuria surtout ni rendre hommage wananyasi kao ndo waretewa djana. Sha mimi personnellement, e journée ya leo ndjaka ulinda miracle. Ndjaka ulinda ndrongo za mastaajabu ha ukaya wapviri ndrongo zindji zindji ndziro. Raha na uhezi wa wahe gazuali inu. No ye maraya wadaza wapvatse mihono, ngwatsingo ulinda hari ma politiciens, ikao ye ma politiciens wao warumwe ntsi yahatru maha na maha warenge ze mali wadjaza ze konti zao ngwao tranquille mo malahoni hao, no wana hao, wo kwatsina haja ne wadzadze hatru no wababa hatru ka ngwatabihao, wao wananyasi wasomao. Ngono, yapvo, ndjaka ulindo kana ye population ya Komori ka ngwadjoka udjuha uka waono wananyasi wendji waralwa hitswa, no kapvatsi ndrongo ndziro, raha na mndru yaralwa hitswa, no kwadjadjuha, waonesa usikitifu, riwono ye duwani yahatru iheziwa, alors que hale, mndru yakautowa mna gari mtiti hakaulipva 150,000, iheziwa, yendjeziwa 50,000 za kamili, apvaha hotowa mna gari mtiti ngomtowa ha 200,000. Ye population waruwa. Kwadjadjuha wasondziani, na yo nde yatsongeze maesha ya tsena yalo madziro madziro Komori. Ngatsushindo hula mbahindru. Riwono wakati wahe corona inu yahadja, riwono mndru yakauparisiwa ho ndziani, hata mndru yakaho barazani hahe nyumba hahe, haka haretewa, ende yetabishilwa. Horo hayapvo, hakaupvulwa 5,000, hata iwaswili hata 7,000. C'est vrai. Na pvo ngwadjuwao ka ye maesha mndru Mkomori, ka déjà mndru ufanyo hazi, katsulipvwa mdjuma 8,000, kuyadjamba ulo tsufanya hazi. Ka katsushindo hundra, population ya Komori, 60% ou 50%, kwatsuhundra même pas riali djana usiku. Nariwono, waka urengwa mo harumwa ze baraza zahao, mo ndziani, mndru nguro hazini, ngo ndziani, ngo tapiliyo, endi yafunguwe, haka haretewa, ero gendarmerie, yerengwa ziwi zitsanu, hata ziwi mfukare, e population, mi tsika ulindwa wakati ule, ukana e population, ngwadjo ulamuha, no kwadjadisa, alors leo, ye gazuwali iheziwa 50, 50, hau riali 100, narutsohamba sponsor riali 100, hau riali 100 ketso mdru mwazi 50. Yapvo mimi, mwana mamba Ithambwe, mwana mamba Ithambwe, priorité directe, samahani, ubaki alini, mwana mtukufu, ura tsikupe, mwana ma Jean-Claude, comment ye namna situation iliyo, vu ka ufanye tour yahe capitale, kudjotsaha hau, urenese namna dje pour l'instant namna haweliyo. Mwana ma Jean-Claude, est-ce que ngonishiliyo? Oui, mwana ma Saidi. Oh, namali mleka, oh. Iredjela na pvala pvahanu ka, oh. Kartoro iri mweshelezeni, okaya. Or, hamali mleka mka uzamba yapvo, randzi nde ho studio, randzi ndo wananyasi ka wako para yapvo. O, wanashe wahatru, wananyasi ka wako para yapvo, wamba ze maono zahao. O, hamali mleka osi uzamba, oka haina mndru nge huru ya be meno yahahe ka udizo yaona, udizo yafikiriyo, osoni mwe ntsi inu. Ika ngamdjo zamba ndo kaya makati ndanu wayo, o, riwaswili pvanu Place de l'Indépendance, na ngamdjo hakikisha ukaya tsi one mwanamshe wahangu, mwandzani watru, président wahe ma journaliste, o, Bibi Faiza, nge yapvo, ngo harumwa intervention zawo, pvwa nene ma gendarme, ya, nane mwana me Ubeidi pvahe, o, ngo yapvo, na nusu wasa walo karibu yapvo, sha monao kaya. Sha mimi ngiyo ahaku, mimi nionese situation iliyo Komori. O, ili, haini Mkomori pvahe yatowe ze fikira zahahe, yatowe ze rai zahahe. Mwana ma Jean-Claude, na udjendelea, mwana ma Mbaye Trambo, sikenga una intervention, wadjo intervenir, tatu na sina, sina, sina. Oh, bahi, izo ndizo sisi raona, uka emakati yanu, oh, na mwana ma Saidi, kama una suala uzisa. Kwanza ni mwana ma Mbaye Trambo, mwana ma Mbaye Trambo, est-ce que ngawe na intervention, wadjo intervenir, depuis Moroni. Depuis Moroni. Ya Azali ngudjo appeler pvahanu ya rwaria, na ikana udjushiya, parce que Azali ngudjo kana harende naye Komori, Azali harwahisa wana wendji wa Komori, kana hishiliya yapvo, ngudjo baki yapvo hata, oruha yapvo kafu, apvo amesendo wana hahe, wadjo urenga, na apvo ngwadjo urebe hapvadziro raha na apvo mbaba ho yarika. Iyo nde na message naka utsaha niwonese yapvo, ya ukana wa Komori na warentsi, ye fikira ukana mpaka politicien atrende, ba wo ndo wakozao, ema politicien wao, ngo tranquille harumwa malaho yahao. Marhaba. Iyo ni mbapvi naka utsaha niwonese yapvo. Marhaba, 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 mtukufu Mbaye Trambo, ngarushukuru ona ilo utsaha uwo intervenir, uonese ila sentiment yaho, marhaba, kuhusu ye journée ya leo. O, mwana ma Jean-Claude, comment, pourquoi sirikali, o, wa décider waziye, wa stopper manif ya leo? Quel sentiment? Parce que d'habitude, amadena la zéro le sahunu, suzamba, wo, udja vante haku, comme quoi, ye ntsi ngiyo harumwa amani ngapvo démocratie, mwana ma Jean-Claude. Oh, le suala ilo mwana ma Saidi, ngamfikiri, si hurudunda djaza dalla wilo, kaya tsi wambiandro, kaya manifestation, oui, obligé, karudjamba katsondelea. Mwana ma Jean-Claude. Ah, naam. Iyo nde mana ikao, ardjo shahidi zize, shahidi zo wa Komori ukaya, e manifestation ngarudjamba katsondelea. Apvo yaka hila noti, ikawe roha djana ya ukaya, o, haina mndru yatsufanya, o, yatsunikwe autorisation, yafanya manifestation harumwa mdji wa ezi wa Moroni, o, katsi ahaku, yo djwa fanya manifestation, e makati yanu. Yapvo ngarudjwamba ukaya kapvatsi ani ye société civile, o, kwatsi ahaku, hapvo yaka kwatsina autorisation yahe, o, ya hufanya zile manifestation zahao, hunu Moroni makati ya mwiso yanu, mwanama Saidi. Jean-Claude, comment ye namna maraya wa capitale, comment namna wa réagir? Wahunongoni yao, ho shishoni haho, mwanama Saidi. Maraya, c'est vrai ngapvo wandru wanongoneao, sha yo, mi hamba mndru yo tsi nde hazi yahangu, yo, ka mndru wanongoneya, kakadja nongone, mimi ngami harumwa devoir yahangu, yapvo ka mndru ngena ndrongo zo hamba, nadja zambe pvanu, sha mimi tsina udjua urenga ndrongo ka o mndru hadja hanongoneya, nizambe pvanu, hau hindrini, sha suffit rarambuwe maraya, wadjo handza wadje, zo rarambuwe, wale wadjo handza wadje, sha ngwarao, hoila, djirma ikao, ya hifadhwi ya twaifa, ngwaonio harumwa mdji mtukufu wa Moroni, hari capitale de Comores. Makati yanu ardjo hama beseye, zipermete wandru kwa, sha tsunga wandru watsuhudje makati yanu mtukufu. Surtout Jean-Claude Ngora, yatsahwa, ya société civile, kapvatsi djanibu za kisasa, wa. Ngamfikiri, nganifikiri, nganifikiri. Sha, ngardjo hamba, swa yatsahwa, swa kadjatsahwa, parce que kwadjanikwa autorisation. Est-ce que yapvo watsaha, kwadjatsaha, lazimu wadje warambiye uka riparisa autorisation, namna fulani. Djeke riko ngapvo wakodjeleza ukaya, pvanu kangapvo madhwamana wa kisirikali, wakodotsaha autorisation, wakodotsaha namna fulani, sha utsudja fanya zo, uka udwa no masula. Yapvo sisi ngaribakishao rione. Ye wa Komori ngo namnadje, e wanantsi ngwaenshio namnadje, harumwa mdji wa yezi mtukufu wa Moroni. Mana itswale yapvo ilazimu irende harumwa ya action zindru djina, ikao ngedjoka permettre, rirohe mbapvi, matukufu, ikao ngamridungao. Yapvo wanama, ikao nganyi ho Paris, wanama Saidi. Yapvo kanga mridunge makati yanu, tsidjo handza rirohe mbapvi, ili ridje, ili riparisane. Harumwa ndrongo zindru djina mana zinu ngizo zindji hakuu, ngaritsao rizivirilie le tasi linu, ili rishahidizize owa Komori makati ya mwiso yanu. Ikao rizamba ndro kaya, harumwa ze ntsi ntsilio zahundja hunu Moroni, magendarme pia, ngo yapvo, ze polisi, ngo hunu pia, ngwafango zile hazi zahao, ngwaziyao magari, wauzisa, sha ngwafango visite technique zahe magari. Kwatsufanya lafu ya mndru, wafango visite technique zahe magari. Udjoka ngena gari lilo na problème, katsina papier, katsina ndrongo fulani, yambilwe yende ya change, hau yaremwa l'amende, kangiyo permettre yaremwa l'amende. Izo pia, zote zipvira we makati ya mwiso yanu hunu masiwani, haswa tando harumwa omdji wa yezi wa Moroni, e makati ya mwiso yanu. Mtukufu wanama Saidi, nano wananyasi ka ngwaridungao, handzeza en direct randzi nda hunu Moroni, watukufu. Marahaba mwanama Jean-Claude. Kasi pvanu ngari, uronese situation, kasi pvanu, c'est surtout là, mwanama Jean-Claude. Tukandza uronese mbapvi, ye namna wananyuho watangazaji, ye namna waonawe journée inu, mwanama Jean-Claude. Wanama watangazaji ngwao harumwa ze ntsi ntsilio hunu. Ngani wono ngapvo wananyasi, wafanya mbapvi za direct, be ngwe, ngwa banda yao, au ngwa tsidji ngwa harao hindrini, tangu pvanu nde hazi yahao. Ngapvo wananyasi, walio pvala Place de l'Indépendance, yapvo pia zo ngizo wadjibu riwonese mbapvi. Yapvo mpaka nda yapvo ngaridjo wonana sana harumwa makati yatru yadjao, mtukufu. Marahaba mwanama Jean-Claude. Marahaba mwanama Jean-Claude. Ngwamdunga harumwa chaîne libre de Comores, ngasi en direct yaro, puis capitale ya Moroni, mwanama Jean-Claude, ngodo no ronesa namna ye hawa ilio, haronesa ndro, ngaridjo wona na ushilo wa Komori, pvao wandzo waonese ye raaya yahao, ye sentiment yahao, uhusu journée inu, parce que wa Komori, hama nde namna nazamba, ila tsi ntsi journée ukao ika utsaha ya kijanibu ya kisiasa, c'est une journée ya société civile. Allô, assalamu alaikum, mwanama mtukufu, ngarungo sana ndo, bi enga udahu, mwanama mtukufu. Alaikum salam, mimi nde mwananyaho Arafat. Mwanama mtukufu Arafat, ngahushukuru yaono, ubosha ze ntsosa zahaho. Udjo tsaha onese sentiment hindri na harumwa ye journée ya leo, mwanama mtukufu Arafat. Endrongo ya handani ndo mndani ze salamu na mtukuzani ze jitihadi zanyu, handza mdjuze wa Komori zidjiriyo harumwa entsi yahao. Eza kadwa pvili ndo wonesa omswiba ikao ndo wasa wa djinstali harumwa entsi yahatru. Ya ukana entsi yahatru isa irendwa itreya. Hauka ikao ndo wandza wangaliye ze événements ikao ndo zidjiriyo, yaani ndrongo za usikitifu halisi. Hauka pvanu ngasina maha mfukare, yentsi kapvatsi mndru ulo na droit ya utsuhamba ukana ndrongo kadha kazitsuhenda. Na iyo c'est le minimum, ubinadamu, yaani mndru atsodjo amba ukana ngamkozo pvwa ndrwariya. Za kadwa pvili ndo ukana ni mdru ngurambuo ukana ni ye projet ya Azali, ngiyo bien ficelée ya ukana kapvatsi mba risque toka uyontsi ngudjo wa kuirenga. Ya ukana wanu ngwandzo wadje waonese ze mécontentement zahao, yapvo nani wabulie, hau wanu ngwadjao wadje waonese ndrongoo ikao ngwazitsahao pvo zitsohenda, wamwesheleze ze pvahe yaone izo adjo shinda afanye. Yeye hasa haelewa ukana ni ha tracer ndzia ya ukana entsi ngilazimu ike harumwa ze amri zahe hata ntsu Mnyezi Mungu tauda adjo humtamani. Yapvo izo mimi nakandza nonese, ha handani, ukana ngaridjo djuwa ulaumu owa Komori, rwambe ukana pvanu nganyi wahara, pvanu, iyo kibinadamu. Sha ngapvo ndrongoo ikao wa Komori, wadjo djuwa uzifanya, pvwetsina marisiza, pvwetsina ukana mdru hakoza, hau harengwe ndo hatwa gendarmerie. Za barindi pvoko sontsi pia haini mdru, ngena mbaba hanu ikao ndo yazalwa, ngena mdji, ngena mabavu, za bari mouvement hama nda zinu, uliya ukana wadje Moroni, watso uba ko midjini hao. Za barindi watso usaisir occasion hama nda inu, wakati ikao ngaridjuwao ukana ye vie apvaha, ani ketsi ya ukana inu crise politique, hau inu crise syndicale, hau, sha ni inu crise sociale. Ya ukana ndrongoo hama nda zinu eka zidjiri harumwa ntsi ya wanu ngwadjuwao ze conséquences. Parce que ze domaines zontsi pia, zisa zitoucheha, ngazidjo utoucheha mdjumwa pvanu. Yapvo mimi, pvanu ngwe ikao ndo nakandza ni contribuer, oliho ukana si wa Komori, rirenge za ukana ngamdjo pousser mwana Masaidi, nambe djuha wende, wende, wende wawane, ndje nikentsi pvala, niwambe ukana ladaba. Heni mdru na bako hao. Warenge baike 24 heures, hau une semaine, wa abandonner capitale. Parce que ntsuone namna Azali wemba hadjitoshe, mwandzo yeshiwa yeshe hunu duniani hamu harumwa Komori, ke mdjo kaushinda yapvehe jeshi Mbeni, jeshi Mkazi, jeshi Koni, izo ndrabo. Shenge haini wandru watsobaki harumwa omdji wahao, wafanya journée morte, hau wafanya ville morte. Bese, henda mwendo, e maesha yaho wanantsi haini mdru hadjo djikomea djimaruwe. Sha ni ndrongoo ya utokana leo ngarendao Moroni. Déjà, ye annonce ya ukana, ina intention ya ukana wandru ngwandzo wafanye manifestation. Wishiya mwananyasi Hashim Said Hassani harengwa, wishiya ye syndicat warengwa, ye ma acteurs wangoshao, ma artistes, yani ndrongoo ikao hata kutsuelewa, epvanu ngarenshio harumwa mikontsi hindri. Mwana Arafat, samahani, undjia mbapvi sha, wo ngwanoso ka unité ya sharia, il faut, kanga pvafanyishiha ndrongoo, ze sharia zistehilwa, ze ndrongoo zidungwe namna ladhimu, mwana Arafat. Marahaba. Pvanu, mwana Masaidi, si wandru ma républicains ngari aminio ukana e sharia nge shilazimu shirumilwa. She sharia kashina udjwa urumilwa harumwa sens unique. Parce que manifestation, wandru kwadjwenda wetsaha autorisation. Wandru informe ye préfet, hau wandru wa informe zila institution sécuritaire, yani de ma militaire, ukana ngarandzo mdje mripvirilie, ngarandisao manifestation, randzo pvwa Biscay, hata hwenda station kadha. Sha ze argument ikao ndo waloni zo, zinu argument za intimidation. Ukana ni kapvadjatsahwa autorisation. Epvanu autorisation ndayi, ikao ndo ya lazimu itsahwa randzi 7 ans. Ya ukana haini wakati pvwandzo pvafanywa manifestation. Yani, kwatsu analyser kayanu manifestation hindri. Yadjoka leo ngari yazia, oba ngasina expérience ya ukana, yakandza fanywa djana ya dégénérer, ngapvo zindru zamenyeha, ngapvo wandru waulwawa, sha au contraire, wowo, ndo wasemeo eze bavures, ngwishio kana déjà pvanu tasi, mndru hakantsi harengwa pvo ngondo ende ya torturer wa la gendarmerie. Na pvo wotsi mndru ya manifester pvo, sha hakantsi. E yapvo hakika ya Mungu, si wa Komori ngasi manaifu. Hau ngaridjirenda uka pvanu ngasi karitswelewa izo ikao ndo wandru wanu wadhumania. Donc, ntsuona ukana ni yo argument, yo ya kidhwamana ukana mndru yadje, yandze yarende wandru malaba ukana ni, sha kwadja demander autorisation. Mais quelle autorisation ? Wowo waka udja wa augmenter yeze prix, wa demander autorisation yahe population. Na pvo wadjuwa kayo nde maesha ya hayina usiku ya mwanadamu, rawo walo ne sirikali leo, ro wanantsi, ika ulazimu ike wa consultewa. Est-ce que wo wa demander autorisation ukapvana maesha yahe yo mahala yontsi pia? Yapvo nge lazimu rikentsi ritwaliye ye namna ya upvirana, harumwa ntsi ikao kwaitsina mba hindru ikao ngwa iproduiseo, kwadjazifanya, na yo groupe ya wandru, ndo warenge ntsi yahatru mateka, sha ye masse populaire ngamwonao heli ikao ndo wataabihao. Wenge, ngwadjo udjuwa ucontinuer, pvanu, wo wayi wo wema ndo walo ne ntsi. Sha eka ngwaonao ukana ni inu nde ndziya ikao nde djoka uwaswilisha ye Komori, na wo hayina usiku wefanya atelier wamba ngwaparao ma investisseurs, ngwandzo owana wa Komori wadje wa investisse, ngwandzao kadha ta kadha, ilo djimbo. Pvono wao walo dawo na wo hayina usiku. Watso uwastehi, fetsu ze mdru ikao ngudjuo sharia, hau nguenshi sharia, obaliya omwamala wahe, yende nde yawangamize, harumwa ndrabo na msadjadja. Marahaba, marahaba mwanama Arafat, ngarishukuriyao na ila intervention yaho, intervention kwa ikari shindo nondo. Marahaba mendji, ila utsaha u intervenir, ini sa udjo kwandza u intervenir, ngasi pvanu ngodjo djuwa uredjeyi kapvatsina mwanama mtukufu. Marahaba mwanama, bahati ndjema. Marahaba. Watukufu kanga mrudungao, ngamdjo para mu intervenir, mwonese ila sentiment hanyu, ila journée, ukao de, ilo leo, rimwambiani ukaya e journée ya leo harumwa e capitale ya Moroni, watsahwa, e société civile, watsahwa manifester contre la vie chère, ukao, ama nde namna mwaona, ukao ze prix zeya pia, essence heya. Donc, apvo wandru ngwalindao, wandru kwatsi wadjani ngwalindao kanana na za sanga sidja uheya. Donc, sauf que wandru wa société civile, watsahwa manifester, uka, c'est pas normal, kao, e maesha déjà Mkomori, il a du mal, yo djuka ya djuhe ya yenshi nde mdru ulo na famille ya yenshi, yashinde, ya hundre mendru yale, yasomese wana, yalipve mwenje na izo, yaritsina maesha ya izindru djezi heziwa, Wakomori wanu kaya, ndo wakati ukaya wa manifester, ili sirikali warenge ze dhwamana zahao pvao, parce que ngarono ntsi zindji, kao, e maesha ngayo madziro, c'est vrai, ngayo madziro, harumwa ze ntsi ye dunia, rangu mwandza shonga wa coronavirus haya, reme ye dunia, ne udja ye guerre ya Ukraine, kao, ngaridjo ke Rusi wo mongolo, ni ze ntsi nkuu zahe dunia, wapveze yo harumwa ye monde, kao, wandjia en guerre daona ye Ukraine, donc, itsongeze sababisha ze maesha ngayo dono kamandziro harumwa ye dunia, sauf que ze ntsi, nga, nusu yahazo ngazirengo ze dhwamana zao, hutsaha wasaidiye ye maraiya, ruwano hama, rikazionesa mapvi harumwa ye chaîne libre de Comores, ruwano hao, karidjenda hule, rozionesa mapvi harumwa ye majirani watru wa Bushini, sirikali ya Bushini watsaha wo, wandjeze salaire, haushinda wanadamu wa supporter ila vie chère kao ndo iliyo, rone la Tanzanie, koma, namna wo wa réagisse pvao, hautsaha wa baisser zila taxe za, wa baisser zila taxe no usaidia zila société, ili wasinde wa baisser ye mafura yatsiheye, hama ili maraiya watsudjo tabiha, iyo nde maana ukao, iyo mwana Mkomori leo wandza wahe société civile watsaha wa manifester, ili waoneke sirikali ngwadjo réagisse, pvao wasaidie e mwana Mkomori, sauf que sirikali ngamfikiri ka iho tsi ndo waonao, ngwaonao ka, idjo kiri pvake, profit yo ka wandru watriye ndrongoo zindru djina pvo hari, na izo tsi ndizo, ye société civile wadhumani. Apvo nge hana mwana Mkomori utsaha ya pare yaonese zira eizaye uhusu ye événement leo. Donc, ngaridjo ishile mwananyasi mtukufu Ubedi, mtukufu Ubedi Mshangama ukao, ngudjo ronesa mbapvi namna situation iliyo, namna hawu iliyo, kao, oyi mwambe nuka Mungu ni ma journaliste ukao, woka sur le terrain, yo honesa, quel que soit namna ye hawu iliyo, quel que soit pression iliyo, she mwananyasi Ubedi, yo honesa, yeka ili Wakomori, partout pvanu waridjunda, uro walo hondani, uro walo hondze, washuhude wadunge ye hawu iliyo. Assalamu alaikum, mwanama mtukufu Ubedi Lahi Mshangama. Ngarihushukuru hao, ngarihushukuru marahaba, parce que ngaridjoka une journée très chargée harumwa we, ukubali udje uronese namna hawu iliyo. Mwanama Ubeidi, udjotsaha uronese dje namna situation iliyo harumwa entsi ya Komori makati yanu, mwanama mtukufu. Marahaba mendji, mwanama Said Hassan, marahaba mendji, wandru mnangalo harumwa chaîne libre de Comores. Utsina ukamle haukana hawa makati yanu. Hawa ketsi nyangu, ketsi nyangu holiho. Hata si watrangazadji, ngono pvanu rilonga sogarini, sha rihimi, hata si watrangazadji raka udjihundra harumwa Place de l'Indépendance, ridja ritolwa, kapvatsi ruhusa ya mdru soka yontsi, udjo udjuwa himi harumwa place iyo, le jeshi, he daraja hau pia, randzi gendarmerie, randzi police, randzi FCD, hudjiliya ze mbao pia za kijeshi, ngizo djihundra harumwa place iyo, ritanabahi tsena ukana, baadhwi yaho wanantsi kayao usiku wa leo unu watsauza, Wadjo waonese utikwivu wahawo, we masikitivu yahawo usoni mwa hawa ndziro ya maesha yarema harimwa entsi, wadja, ngapvo wahadja, sha ama stratégie ilo na le jeshi, eni wakati wadja mndru mdzima, hauka ngodjoka, wandru kwatsulala pvanu pvadzima wontsi pia. Sha ula nguroha Hamahame, ula nguroha Washili, ula nguroha Mtsanga, ula nguroha Badjanani. Sha eni wakati wadja mndru mdzima Place de l'Indépendance, ngwambilwa ukana, enda hime kote ila hule, hata kwa wandru wadja. Ani, kutsuwahi wandje Place de l'Indépendance, wandru ngwatolwao. Donc, kapvatsi mndru, le jeshi lelo yapvo, ama ha usikitivu, nde hawa ikao watrangazadji, waisubiseo, haukana ngasina mwanamshe wahatru, kaude mongoni mwa madhwamana wahe Haiba FM, e telefoni yahe ipasulwa, itsotsambazwa, tsambaziwa, hasibabu ye magendarme kwatsutsaha wandru wafilme harimwa Place de l'Indépendance. Ndrongoo ikayao ngisho kinyume ne sharia sha matrangazo haukana ila voie publique, wanu majeshi, ngo harimwa hazi, ngasi harimwa hazi hatru, apvo nge ngono si watrangazadji. Rilona ze carte za hatru, radjibali, ya ratsubali ya magaya, ya ratsubali. Sha ena mndru abale telefoni yahe yadungwa, kudjo hambwa wandru wasa, wandru wadja. Almuhimu, pvanu rizambao, baadhwi yahe maraiya warenge baina yahe mahakama uhe ya magudju, wadjihundru harimwa ze ntsanantsa izo, omdji wa ezi. Hama nde hili wonao, ye magari ngazunguliyao, ye maraiya ngwazunguliyao, ye maluka yabulwa, sha pvo Place de l'Indépendance, e hawa ketsi nyangu, na unesa ukana wadjau, e mwana wa ancien gouverneur Said Hassan Said Hashim, randzi usiku wa djana hata mpaka ndapvaha inu, ngudjihundro gendarmerie, hasibabu haretewa, omva husu wo le suala linu, apvo nge wakati nguo karibu kabisa, sha ngaritsengeleyao ukana mi ndapvana kawaswili pvanu, ngaritsengeleyao riwone, sha e mana mniona ugarini, ndo ukana e mwana nge karibu pvanu, donc ngamtsaho pvahanu nihentse mwana, ake en lieu sûr, wakati wo ripve makoshi, ridja harimwa place ya uhuru ukana, kapvatsi namna jeshi yadjo uridunga, kakarifanye hazi hatru harimwa place ya uhuru. Kaipvaswa leo inu, rengwa, ridiredjeyi, hoda hwadju, yo kapvatsi tabu sha, eka leo wanu wandru wanu, wadje waridunge pvanu, nongo harimwa hazi hao, ngasi harimwa hazi hatru, e sharia ngashiriruhusu warike pvanu. Mbapvi yambe se ngaridjo wandisa urengwa sha, ngamna déposer mwana pvahanu ikaya ngudjoka pvahanu, adjoka tranquille, yo wakati wo riredjeyi ridja harimwa hazi, haukana nge ladhimu eni pvanu pvalo mwana mkomori. Hama ndizo wana ma Jean-Claude yafanyao, yadjuwe hawa ivumiyao, pvanu, yentsi inu, karina udjuwa rinambe ka ngarandzo nda harimwa émergence, karutsaha ridunge namna zentsi za développer. Wo uona harimwa manifestation, ze télévision ya dunia ukapvo pia, ze BFM TV, ze CNews, ze France 24, pia zo ukaya pvo zifilme. Donc, mtswelewa za bari leo yinu, e magendarme, au ye hifadhwi, watsotsaha wabuliye watrangazadji wakayao, si karidja bala mizinga, si karidja bala arme, si karidja para maandamano. Sha ngasi pvanu rikouvre maraiya waone zidjiri harimwa entsi hao. Na pvo hena usiku, e gendarmerie, ne hifadhwi, ngwafanyao formation za uhifadhwi za haki za kibinadamu, za ustehi e makatiba yanu sha, usiku wahe hazi, ngono ukana kasustehilwa. Na hunu, le jeshi hakika ngilo djindji, haukana randzi kauro harimwa ziraru za Ntsudjini, hudja pvo Itsandra mdjini, hudja harimwa zintsanantsa pia, tsi nde gendarmerie bahi, sha FCD, ka FCD, inu nde force, ani, kapvatsi mdjumwa pvanu. Eka FCD idja, apvo zigonga, apvo zigonga, haukana gendarmerie, ne polisi wao wandru wa amani, sha ka wone FCD. Ngwao armé jusqu'aux dents wadja pvahanu, apvo yo hamba ukana yangala. Apvo nge, sami mwana ma Said Hassan, haukana, pvanu ndiyo ne mwana nge pvanu, niruhusu nifanye mna tour, nentsi mwana pvanu djoka pvanu tranquille, ngamdjo redjeyi ndjibu masuala harimwa wakati undru wa djikozi. Marahaba mwanama mtukufu, ngarishukuru mwanama mtukufu Bedila Mshangama, marahaba mendji, ili wa utsaha uronese namna ihawa iliyo, namna i situation iliyo, ngasi pvanu, nisa udjo kuhandza, marahaba mendji, asante. Watukufu ngamwonao ishiya témoignage yahe mwananyasi Bedi Mlahi Mshangama, ngweneso ukaya ngapvo pression husu wandzo wa manifeste société civile, wadjao ngapvo pression yahe watrangazadji, ma journaliste, e sirikali watsaho intimider, ili wakase kabisa ye journée ya leo. Ngaridjo dunga mwananyasi utsaho intervenir, ukao rimwambia ukaya mdjo para mdjonera aya hanyu husu ye journée ya leo, ukao rimwambia ukaya, wandru wa société civile watsaho wa manifester contre la vie chère, ntsela na manif ukao, silo ye shako nadu ukaya, Azali nalawe, sha nu manif contre yahe maesha madziro ukao, nde harimwa mwana mkomori, hama nde namna mdjuwao ukao ze bezi hazo ntsi pia, sauf que mwananyasi Bedila Mshangama ngureneso ukaya le jeshi, ili ngilo partout, harumwa capitale, na wo ngwatrao pression, uhusu wandru wandzo wende wa manifester, ili washinde wakase ye rythme ne moral, haoneso ukaya ngapvo collègue wahatru wahe Haiba FM, téléphone yahe, journaliste, téléphone yahe ikasewa ne majeshi, iyo tsi haki, iyo tsi haki. Surtout soneso ukaya sirikali wao wandzo djino sandjizi wakati mwindji, Ukaya ye ntsi ngiyo harumwa amani, ngiyo na démocratie, e démocratie nge pepeyao. Yo kinyume na izo riwonao ye journée ya leo, ukaya kedja stahiki uka wandru watrangazadji, ma journaliste wa empêchewa watsifanye hazi hawo, namna ukao ndo wadjudjo fanya hazi hawo, izo wadjudjo wafanye, ilazimu haina mndru yafanye hazi hahe, dje namna uko ngwamba ngwafanya hazi hawo. Apvo nge watukufu ngamrudungao, rimwambia nuka, isa ngasina saa 4 yendjeza dakika 5 iho Moroni, hunu Paris ngasina saa 3 na dakika 5, e journée kaidjahisa, e mwananyasi Ubedila Mshangama hazionesa ndro, e journée kaidjahisa, est-ce que wandru wa société civile ngwadjo hwenda na udunga ila mot d'ordre ya hao ka wadube wa manifeste, hau est-ce que ngwadjo céder ila pression kao ngetrilwao ni sirikali, ne le jeshi la Komori, habari za udunga nanyi, mndru kotsaha ya pare yaonese sentiment yahe, yaonese ye namna ye raaya yahahe uhusu ye journée leo, ne namna ye mwana mkomori ya lazimu ya réagisse, ngudjo para ye numéro ya affiché yapvo, ngudjo ya pare ye numéro, c'est le 06 77 29 14 26. Iyo nde numéro mndru djo ya pare ya réagisse, ye namna uliyo mronese mwanama Jean-Claude haonesa, ye namna e capitale iliyo, ye namna e hawa iliyo, ye hawa ngiyo comme d'habitude, kao mwono ye hawa ngiyo comme d'habitude, kapvatsi lila fidjo, wandru wakaulili ndo harumwa e place de l'indépendance, ndo wa manifeste, e mwananyasi Ubedi Mlahi Mshangama haonesa uka sirikali ngwao yapvo na ngwarumao stratégie, haina mndru yadunda yapvo, ngwamwambia uka ngebidiyo utsi baki pvanu na ngwaziao, c'est ça ce qui est bizarre, tsena harumwa karelewa témoignage yahe mwananyasi Ubedi Mlahi Mshangama, ngwaziao kabisa, wandru watsi filme e place de l'indépendance. Pourquoi? Pourquoi sirikali waziao wandru watsi filme e place de l'indépendance? Iyo e ma journaliste wa filme e namna e hawa iliyo. Donc, sisi ridjo tsaha e hifadhwi, ridjo tsaha e madhwamana wabulie e ma journaliste wafanye hazi yahao, pvatsina ukawa watabishe, mana, bien sûr, waongo yapvo, haonese wa Komori, ezidjiriyo, haonese wa Komori événement, e jour ya leo, e namna idjo dji présenter. Apvo nge ngaridjo uka ndasi nanyi toujours, harumwa chaîne de Komori, haonesa ne namna e hawa iliyo, e namna évolution idjo kohea, hazionesa ukaya e mwananyasi mtukufu Hashim, Said Hassan, Said Hashim, hazilwa, haretwa rangu djana, donc, izo habari za udunga, ngaridjo udunga ze habari, e namna zihendrongo zidjoka hu. Mwananyasi utsaho intervenir. Allô, assalamu alaikum, ngarongoa sena ndopvi, enga wenda hopvi mwanama mtukufu. Alaikum salam, Mama Ben. Mama Ben, naam, ngari ushila mtukufu. Ntso kwanza nendja zamba pvi yapvo comme tsizamba tout à l'heure. Ukana pvanu ritsitsodorongoa kahari ngarisi o place de l'indépendance kapvatsi wandru. Na pvo wadaya harumwa ze coin. Apvasa inu même pas 10 minutes pvanu, ngamina wandzani wangu. Ngamina mwanama yanipara kawala harumwa Itsandraya, wadja hata entrée ya hero mkwe ya kule pvala, warengwa. Wadja wayi wawaswili, warengwa yapvo. Ngapvo mwanama anambia ukana tsipara mwanama nimdjuwe Milembeni. Itsandraya tsena, anambia uka wo warenge wapvirila hunu, wasi hata hunu Itsandra mdjini. Warenge wa entrée ya, amba warengwa yapvo. Apvo imagine. Talweru kana ritsidiwazo kakaritsu kwatsulala Moroni pia, sha wao hena mndru ngo mdjini hao, haunga waundra baadhi wadja karibu, wadjozilwa mondziani ho pia. Vous imaginez, angalie za hoke ma journaliste. Wende, même si kapvatsi événement, même si kapvatsi ndrongo. Sha ho tsu amlio wandru ezidjiriyo, no wazilwa. Tout à fait. Est-ce que ngoelewa ye stratégie wo waibaliani, wasa wahantsukana, wadjodjuwa shangaze mwana, e mwanantsi, wadjodjuwa wa maru seheli wadjoka handza, wo ngwaona droit wa insulter wandru, wambe heli wandzao, sha kapvatsi droit ya mwanadamu tsoka yontsi, yadjamba ndjushiye, bana mkozo. En conclusion, Mama Ben, udjotsaha wambe dje, ila témoignage yaho, udjotsaha wambe dje, namna wadjotsaha wa exprimer sentiment. Mimi ngamsikitiho, ngamsikitiho, antako ende zirihundra, mana pvanu hama tsizamba djano kana, e nyungu kweli kazi aye, ovuhura nguo Komori, sha ye nyungu ikazi wa hunu, ani sinde rikozao. Ngamsikitiho wakati kao rangu pvala hata pvanu, mndru katsushinda yadjitamka, Mndru katsushinda amba ndjushiye, sha ze ndrongoo djana, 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 tsikana na journaliste tsimuzisa. E ngodjo henda harumwa e manif ya maudu, ngodjo henda wa, umwe watswenda amba ntsina hwenda, ba mimi personnel, tsilahwa uka ntsende, djana tsambiwa ntsende. Est-ce que vous voyez ça ? Très bien. Djana, izo djana, wana intervenir pvala ratimizi, 20 minutes après, anipara ko laulia, ndo namuzisa yanambiye hadisi. Ah, ça fait mal. Marhaba. Voyez, ani, apvo déjà risari baba, kapvatsi droit yo ka mndru ya respire, yambe djau, yambe djau. D'ailleurs, montsi mbili ye guerre ya Ukraine. Ye si hindri ne guerre ya Ukraine. Si hindri. Ko ye marché yahatru karitsufanya Ukraine, iho tsi Dubai, iho tsi Dar es Salaam, iho tsi Bushini ho rendao. Si hindri. Ani, warenge hula, warenge hula, ili watsoka djumo sasani. Djana pvaka upepvo, ufanyao. Ye pvanu upepvo ula tapvao ko isa. Leo guerre ya Ukraine. Ye si hindri sina Ukraine, ko hata tsika rudola mafura Ukraine. Marhaba, marhaba. Baki à l'antenne, rahuti couper. Ça me fait mal, en tant que nga wananyasi déjà warengwa, wende watabishiwa, waulwaya. Pour rien. Ils sont pour rien déjà. Pour rien. Marhaba. Baki à l'antenne, rahuti couper, ba garde antenne. Watukufu ka ngamrudungao harumwa ye chaîne libre de Comores, ngamwishaze témoignage, wandru waparao, ne swe sentiment yao. Eka ngamtsahao mwa intervenir, mwonese ila sentiment, ngamdjopara, mwishiya mwananyasi Ubedi la Mshangama, haonesa ndrongoo zindji pvanu, nani mwananyasi Jean-Claude, haonesa ndrongoo zindji pvanu, harumwa e direct yahatru yinu, mwambia ndo ka ngarisi pvanu, haumunishiane hawa, namna iliyo, namna iendeleao. Donc, hawa ketsi nyangu, c'est ze témoignages, rudjundrao ne mwananyasi journaliste Ubedi la Mshangama, nane mwananyasi Jean-Claude, hawa kaitsi nyangu, ye mana ye sirikali wa cercle capitale, ze point stratégie wahimi apvo wa cercle, ngwaoneso ukaya watia pression harumwa wandru wandzo wa manifester, roha société civile, rema journaliste, iyo ngarelewa ukaya yo stratégie ukaya watsahe, wadjuwe, wastoppe ye journée ya leo, itsi réussisse, wakase kabisa. Donc, sirikali ngwa utiliser ze tous les moyens ili wa stoppe e journée ya leo itsi réussisse, ukao journée, ukao ngaridjo meshilizani, ntsi journée ya parani parti janibu kisiasa, c'est une journée yahe société civile contre la vie chère. Ngaridjo enda na urenga ze appel ne ze témoignages zaho wandru watsao wa intervenir. Donc, nambaki ili mdjeri mwana shajaba. Allô, assalamu alaikum. Ngarongoa tsena ndopvi, ngarongoa hopvi mtukufu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mrongoo nda nyina Salim Suleiman El Kabir kunu Avignon. Mwananyasi Salim Suleiman El Kabir, ngarishiliya mtukufu, surtout, quel est premier sentiment udjo tsaha uonese uhusu ye journée ya leo, mwananyasi mtukufu? E sentiment ya handani rana djandji ya upande uwo, mimi mongoni mwa wandru ikao wo soutenir ye ezi yahe mhuu wahe daula Imam Azali. Mteze ambe mi hi soutenir rangu muda mwindji hata pvasa. Naam. Ketsuka pvo ngami kinyume ne ezi hata pvasa ngami soutenir wa ima. Eza leo, ngami kinyume ne zadjiri usiku wa leo. Atafsiri. Sti hamo wasa ikao ezembi sikasubutu razamba, sihamba zembi. Sha ngamu amini fikira, ngamu ni harumwa parti, sha ezembi na ni subutu zamba wakati hata wakati. Ikao eza leo, ndjazikubali, ndjaziamini, ndjadjiba nizo. Raili wandru wenye ulanse e mouvement ya leo, société civile, yapvo ndasi sontsi pia maranya, holiho nde maesha madziro, Tout à fait. yaliyo hamwe Komori ikao, ketsina mndru ulo manga, ketsina mndru ulo Komori, sha sontsi pia ngaramba uka entsi ngiyo harumwa mdziro wahe maesha. Zadunga siasa na zadunga yapvo, izo zindradjina. Tout à fait. Bon, ila wama ya hausi kwa leo yinu ngamwiriho wandru ikao ndo wapange mouvement. Mana haina ndrongoo iso hanu wanyu zipanga. Ngapvo wandru ikao watrina ze ndrongoo zinu, ndrongoo rambuka wandru watrina ze ndrongoo zinu, watrawa, kwatsoneha. Kwatsoneha, mana pvanu tsi farudhwi, yo tsi farudhwi, ye, ani ye mouvement rambe hawe manif ya, itsofanyiwa, pvo Place de l'Indépendance. Yo tsi muhimu. Yapvo ndapvo wamba wendao, sha wasa wadjo uka wa cerclewa. Djo mkinishiya wafanye malaho radjina. Djo kiri, wafanye malaho radjina. Djo kiri wandjia mo nyumba. Waonese muhimu, action. Djo kiri wende mo foyer, djo kiri wende mdji mradjina. Sécurité tsoka ndo Place de l'Indépendance. Pvo zo mkinishiya. Yo nde point ya handani. Mwanama raha udjelela, El Kabir, uoniso kaya ngoriho ila wama ya huwa ndo organiser. Sauf que watsohoneha, sauf que ngora mbondo nondo huzidungu, rangu juzi ula djana, uka, ye gendarmerie ngo udjumo tso weshilia no interdise, watsi undi harumwa mikontini, harumwa manif ya leo. Donc, waka sentiment intimidé wo wandru wao, est-ce que tsi nde raison yo kaya leo, o ngwariao zila, ila pression, ila intimidation uka wafanyiliwa yo, mwanama mtukufu. Apvo nizo kweli, pvanu ho mndru lani ndrongo, tsi shuruti utso wenda wa manifeste. Wa manifeste, isa namna zindji. Djo mkinishiha wa manifeste, ha zitrendwa dja wandru wawone, djo mkinishiha hero ho uyo, djo mkinishiha wandru wafanye parti ani mandzishi. Wandru wa publie ndrongo, harumwa ze réseaux, au harumwa, ani namna, ze taratibu nizo zindji zo kaya wandru walaani. Mathalan, sonisha mwana mapvo ya karongo Moroni, hamba ukaya ni djo mkinishiha ritsoko midjini hatru. Wahele bavu Mitsamihuli, wa Ndzuwani, wa Ndzuwani, wa Mwali, wa Mwali, heme bavu piya Mbadjini, Mitsamihuli, Mbude, heni bavu, ribloqué capitale, apvo ka ribloqué capitale, apvo ribloqué ntsi, apvo ribloqué daula. Muda wa ntsihu mbili, ntsihu ndraru, pvanu Mbude djo yesho mdjini hawo, pvatsi no kasi Moroni, si apvo ngapvo ikao kazinaenda, sha ngadjo djuwa ufanye namna iyo no bora babadili he ndrongo, pvanu ngandzo sirikali uyo, ruwona suka ya, wani maesha madziro, inu tsi nde opposition, tsi nde wadjo kutabiha, wala tsi nde pouvoir, wala tsi wandru wa soutenir yezi, wongo wadjo tabiha, maesha madziro yanu, wandru walo Azali, wongo wadjo tabiha, maesha madziro, bese mndru tsi djo tabiha, omndru ulo na poste ika ngudjo lipvwa ticket za mafura, ngena mshahara heni, mwezi ulo mwema, sha, pvatsi nizo, hata siwa manga, rilio hunu Ulaya, romba omngurise masiwani, harumwa ze shuhuli, ngadjo tabiha, na pvaka ngaritabihao, apvo hata owalo Komori ngwatabihao. Donc, intsi ndrongo ya mndru mdzima, intsi ndrongo ya opposition, intsi ya Razida, inu tsi ya Msaidié, inu yaho wa Komori piya, ra ulo ndani, ra ulo pvondze, ra mhuu, ra mtiti, heni ndo na mo kaini Komori, na ramuka kweli maesha, ngayo madziro. Namna mafura lazimu, mwanama Kabir, ko lazimu, wewe sentiment, ko lazimu Mkomori leo, ya réagisse namna dje, kuhusu ye vie chère, Komori ngandzo ya réagisse namna mbili. Handani, handani, pvanu sirikali karisera. Mandru mba réagisse namna ikao mndru kana ubiya rengo ende afungwa. Mana hena katudjo rengo ende afungwa, mndru amino kamwe mndru tabi. Mana kawasi mndru djo sikena mndru. Ngandzo, haina mndru waye ya réagisse. Atsina ukaya waka groupe. Haina mndru waye natso réagisse, namna djo shinda réagisse, liye sirikali, ripunisse sirikali, warangu ukaya wa Komori watabihao. Iyo nde fikira yangu mimi. Marhaba. Marhaba mendji mwananyasi mtukufu kao utsaha wenese sentiment, wenese ndro kao we mndru kao soutenir ye muhuu daula Azali Assoumani ze fikira zahe, sha ngoremo kabisa yula mzilahani ho wahe, e manif contre la vie chère kao, rizamba ndro kao manif yatsaha organiser ne société civile, wani ntsi janibu kisiasa, tsoka yo ntsi sha ndo wandru wahe société civile, ndo wakotsaha wa intervenir, ili waonese utukivu wahao, ili maudu djo, sirikali wadjodjo tenir compte ila maesha madziro yarema Mkomori, wasane, wahundre solution yokaya, wasahilishe mbapvi ye maesha ye mwana Mkomori kao ndo ama, na mdjuwao ka, ye maesha katsi mangu, ze ndrongo ngazilo nuka ndziro, ni mshahara, ketsu heziwa, ndapvala pvapvo ketsu bouger. Donc, kamtsaha mpare, mwenese zi sentiment zanyu, mwenese, journée pviro leo, ngamdjo para, ngaridjo shila mwananyasi. Allô, assalamu alaikum, mwanama mtukufu. Kumsalamu mtukufu mwananya kwezi. Mwanama Shaher, toujours avec plaisir kati ushilia, parce que mndru kao, ngawe na hamu ya hentsi yao. Udjo tsaha intervenir namna dje, ye journée ya leo, husu ye manif ya habiliwa ne société civile, wakotsaha wa manifester contre la vie chère. Marahaba mtukufu Morde, namna wa rionesa, wantru wengi waonesa, pvapvo watowa ya mashawiri yao yontsi, pvapvo kayakana mdine katsi de wasi utowa wajauza tu fikira. Bena ika leo rija tari intsi yatru ipara pvani. Na ika rija tari pvala leo ini pvani, lazimu wontsi yatru kaisina rangu wanyu ma journaliste, rangu wantru rilio moni rijua Istanbul zire mawensi ya ukweli, wantru wao wa imoja harwa ya majumba yanyu presque wanyu ma journaliste, mwanyese zi kweli, mana ojo yenyesa mba no kapvwatsi dictature harwa intsi yatru. C'est vrai. Pvapvo mwahimu wakaribisa wantru wao, wanyu wananyatru mlio amba nde mwapvinga izi barnamaji, alhamdulillahi rabbil alamina, mlio amba msusaidia intsi. Kabisa kabisa mwanyese amba namlishe de déjà rilemewa na wanyu, mana izitrongo zilio amba de zidjiri wontsi dju, leo zini mhatwara wa wanantsi wontsi. Donc, nisifikira amba ne, intsi yatru apvasa ridumbu harumwa mushkil kabisa kabisa. Kaisina mtru alio harumwa sirikali, kaisina mtru kasi, kaisina, yani wontsi ramona problème. Donc, nisifikira amba zole zi programme nakotsaha nizionese, mwananya kwezi. Marahaba, mwanama Shaheri. Raha wedja, rande antenne mwanama Shaheri. Udjo tsaha mwana mkomori leo, ya réagisse namna dje, uhusu ye maesha madziro ye namna yaliyo mwana mtukufu. Mwananyangu, neka ristari yenyese ya maesha yani, risifikira amba ne wasi rilio amba nde rilio harumwa ezi réseaux zini, rionese zitrongo zini, rangu hale tawa wantru, wodjo rema amba ne riswenda taripvua mwaha, rilihidza, rilagua nayi, ori wasi karatsopvendza ralihidza, wala wasi karilihidza. Be, ça fait mautungu riyaonao, ridjuwaona wantru walio amba ndo warenge ntsi yatru, amba wotsi wantru tasuku ilio amba watsokia. Wotsi wanadamu walio amba watsokia, mana mwanadamu nde ule, arongodzewa, arongodzewa, adjuwa ubaba na mama, adjuwa wamba ne mntru unanirongodza unu mntru mbole raha na wami. Wo nde wantru walio amba ne wokia maeledzeyo. Yo nde mana ratsopvendza riwambia wananya walio harumwa intsi yontsi amba leo ripara pvani, intsi kaisi ya opposition. Mana mengoni mwa zimbwana rakoziwana, uzo, izo pvwa wantru waelewa wamba ne opposition isaha Azali alawe wangie. No, tsi nde namna iyo. Izi twabia zilio harumwa intsi za ndziro. Zini za ya maraya ya Komori wontsi. Mana pvwa mntru naelewa amba leo asizambia amba ha directeur harumwa i régime ya Azali. Be meso atsolawa, bada meso atsolawa, neka maesha yani ya madziro, waye alio directeur leo, au alio ministre, meso nde ridjo mtrio izi nkofu matsoni. Lera idjo kamba djo karwa maesha mayi, risidjo mtria izi nkofu matsoni, amba zini pia zidja na wanyu. Donc, yo nde mana ratswambia wakazi, ya ukamba ne lazima kula heli be wakazi wa réagisse. Même si nde namna inamba wantru wabaki harumwa emidji yawo, mana pvani ini kaisi faida ya ukamba ne ya mazofera weke be mhatwara wakentsi harumwa intsi unu wantru wontsi. Mwananya ntso shina nwambie shitru moja pvapvo, apva ya muzia. Pvanu wantru wasungalia tu, ezi barnamaji zinamba gashi, gazuali, suzo ziheya. Be, wahimwangalia derrière, utsopara pvanu kamwe ntsu pva harumwa eshisiwa ya Ndzuwani. Amba ezi compteur nyengi za mwenge pia zipvulwa. Baada zipvulwao, kusipvulwa compteur ya mwenge, amba usikadziwa yangina, mana uka ununua. Be ile idjo kadziwa uwawe ndo uregea uinunue pvasa. Na pvo ununue compteur ile pvasa uwawe upvulia uyile wasuirenga. Pvulishia mwananya wasuirenga. Ununue yangina uitrie. Na zizo zitrulwa pvasa, réglage zilio pvapvo nde wao weke ndo wa programme izi kilo zao. Kapvwasi mkazi adjo a contrôler zi kilo zilio pvapvo. Pvapvo widzi na udictature urenge nguvu harumwa intsi yatru mwananyangu. Très bien. Journaliste. Ok. Na iyo ye taabu ilio amba iyo yaho wawe na wami. Pvapvo lazimu mbwana zini ritsanganihe jumla. E frère. Marhaba. Ritsanganihe jumla, rizuwane hasontsi. Marhaba. Marhaba. Marhaba mwana mashairi, ngarishukuru, marhaba mendji na Marhaba mtukufu. Intervenir ila intervention yaho. Mwambia nuka yao, o usiku wa leo unu, capitale ya Moroni, watukufu ngiyo sous contrôle, selon ze témoignages namna zidjao, rishile ma journaliste watru, mwananyasi mtukufu Bedila Mshangama, rishila wadjau, mwananyasi Jean-Claude, kwa ngwaroneso ka ngwao djumwa utso ufanya tour yahe capitale ya Moroni, ni sawa djo unda habari za nyumeni ngwadjo redjei, bien sûr, waoneso ka sirikali ngwao partout, ngwao hifadhwi, ngwao harumwa ze stratégie, ha utsaha wa stopper ye manif ya leo, ili yatsi réussisse, ukao yahabilwa ni société civile, mwananyasi Bedila Mshangama waoneso kaya Hashim Said Hassan haretewa, donc, izo pia hutsaha wa intimider, manif yatsi réussisse, ma journaliste wadjau kwatsubulwa wafanye namna ye hazi yahao usiku wa leo unu, Place de l'Indépendance, ngwa empêcher yo, esi hifadhwi, ngwa empêcher watsi filmer, haoneso ka ngapvo collègue wahatru, mwanamshe wahatru wahe Haiba FM, telefoni yahe ikasewa, imenyewa ne hifadhwi. Izo pia, sentiment yokaya, wa intimider owandru ukao, ro wadjo kuhandza wone wa manifester, ro wadjo kuhandza wa couvre ye manif, ili ye journée ya leo ipvire calme. Hamnge ngarizo, ngari habari za udunga, ngasina saa 4 ya dakika 25 ho Moroni, hunu Paris, saa 3 na dakika 25. Donc, ngaridjo da na udunga, na uredaje na mpare, mdone ze rai zanyu, ye sentiment, ye namna mfikiriyo, ne namna mwana mkomori lazimu ya réagisse, parce que hama ne namna rimwambiani uka tsi mastaajabu, parce que rangu muda sirikali ya Komori wabaye mashishio, wabaye matso uhusu ye mwana mkomori hudjitamka ya manifeste contre la vie chère, rangasina muda kwadja kwatsu kuribulia wandru wa manifeste. Donc, apvo leo tsi mastaajabu, ekawa waziya eya leo. Donc, sauf que yo erreur, hein, erreur stratégie hawo, parce que partout, handza uhamba ukaya yentsi ngiyo hama démocratie, ngapvo amani, kapvatsi taabu, itsuka yontsi, na leo ngwaonesao contraire, leo ngwaonesao contraire ukaya mwana mkomori, eka leo ngutabiho, maesha ngayo madziro, kana udjuwa hamba tsi djau, kana udjuwa shemeza, kana udjuwa hamba na mhuzwa nimi, kana udjuwa hamba wala madhwamana ukao ndo wahentswa yapvo ili wahundre solution zaho wa Komori, zaho wana wa Komori, kwatsu hwandza wishiliye mwana mkomori la dandzi lahahe. Donc, ngaridjo ka itarehi ndo hakimu, ngwadjo uhelewa ihurendao ka zinu erreur ndizo wafanyao, haina ntsi ilazimu eka ngapvo taabu ya haja ya maesha, ilazimu wabuliye, wake uhuria, uka wana wa Komori wadjuwe wa manifeste, ili washinde wo warenge ze dhwamana zahao, ili washinde wahubiri ye mwana mkomori, ikao ndo role dandzi. Apvo nge ngaridjo ona no mwishiliano watukufu, kamtsaho mu intervenir, mpare, mdone ze rai zahanyu, mdone sentiment, ye namna mwonao, ye namna ye journée liyo, ye mwambiano ke ma journaliste wa intimidewa, wazilwa watsi filme Place de l'Indépendance, mwambiano ka wadja utseno ka ngapvo wandru wahi wahenda yo sero, iti mwananyasi, mwananyasi Ubedillah Mshangama, wandru wahe société civile wahi wahenda Place de l'Indépendance, wende wa manifeste, sauf que sirikali wambia ukaya, kamna udjo baki pvanu, na mtsengele hayiho, eka nganya wandru mwalinda, mwalinde, hayo dingoni iho sha kamna udjo baki Place de l'Indépendance, izo système yo tsi pia yoneso ukaya sirikali kwatsu fanya mzao, usiku wa leo unu, mndru isuka ye pression nge, ye message, ila stratégie sirikali ndo irumiao, nge passé yo, parce que jusqu'à maintenant, wandru kwatsu réagisse, bien sûr, mdjo djo ukaya, usiku ngo mwindji, wabaki ngo mwindji, sha c'est le témoignage Thomas ngiyo ndemevu, parce que kartsuona mbasi nyitsoka yontsi, apvo nge ngamdjo djo para mdone ze rai zahanyu, sentiment yahanyu, mwenese, et pourquoi les Comores, on est arrivé là, que leo mwana mkomori kana udjo manifester, yaonesa ila utukivu wahe contre la vie chère, contre maesha namna yalo madziro, ngamonao, rimagine mwoneso mfano yahe mndru mwadjana yafanye témoignage, yamba uka ye ngulipvwa zihwi 10, we 20, ye zihwi 9 katsi ngonda harumwa mwana wili. Donc, mndru nge imagine, ehe, zabaki apvo, ngudjo shinda afanye dje, ka mndru ngwandzo asomese ye wana, yawalise, yalipve mwenje na izo, donc, ha izo ndizo mkomori, iko lazima sirikali welewe, iko lazima sirikali welewe uka pvanu, yinu tsi, pia ndo tsaha wandru wahundre solution, re sirikali, re maranya, ili wandru waro harumwa utabifu. Ngaridjo dunga wananyasi watukufu, tsaha wa intervenir. Allô, assalamu alaikum, ngarongoa sina ndopvi, engo ndopvi, mwanama mtukufu. Ngawida wana Mohamed Assoumani hunu La Réunion. Mwanama mtukufu Mohamed Assoumani, iho La Réunion, udjo tsaha wonese sentiment hindri ni uhusu ye journée ya leo, mwanama mtukufu. Pvandza tsihundru pvo harimwa mpango, sha tsidjo handza nieleze ze mada zilo yapvo nidjuwe hele ndjo djibu. Ye mada ndo kaya ye hama nde namna udjuwa we société civile wakawa wahabili manif usiku wa leo unu, wadje wa manifester contre ye vie chère, contre ye ila muheyo wahe mafura, ne zasaya. Ye wahabili, sha ye sirikali, waharaya kwatsu kubali, wa autoriser wa manifester, wabo kwadjaze djuwa, donc, kapvadjalawa autorisation, ye sirikali, usiku wa leo unu, ndo walazimu wafanye manif, wende, ye sirikali nde wa circuler ze points stratégiques zontsi pia, wabaya ili wa empêcher manif yatsifanyishihe, na ma journalistes wa empêcher watsi filmer Place de l'Indépendance, mwananyasi mtukufu Benillahi Mshangama hafanya témoignage ka, mwanamshe watru journaliste wa AIBFM, hana mbulo telefoni, ngapvo intimidation ye sirikali yo ifanyao vers ye population, ili watsidjuwa manifester contre la vie chère wahe société civile. Nde mana djo weso kaya, quel est premier sentiment udjo tsaha wonese journée ya leo kao, ya kwandza ipvire leo harumwa ye manif, mwana mtukufu. Basi yapvo, salamu alaikum, tengo djitukufu lilo harumwa ye ze ndrongoo zinu. Mimi handani ndrongoo, mi tsamba hata wanu watsaho wafanye manif, mi tsamba wanu kwadjaka wadjipanga wafanye. Mana sirikali, wo heni ndrongoo watsaho wafanye, wo kwadula ha wandru. Eka ye manif pvanu leo, tsi mpaka tsofanywa Moroni. Parce que pvanu Moroni, ula mdji mdzima, sha pvanu siripvuha midji mindji. Leo yeka Mbeni, watsohima waziyo kaya harumwa maha kamili. Riziya kapvatsu pvira mndru wa daula hunu, kapvatsu djaona ndeni Fumbuni wafanya. Heni wandru yapvo wadjifanya ntsi mpaka ritsosa Moroni. Moroni yeka izi, uhiri usiku dzima kapvadjasa mndru. Mndru fikiri mahala hapvafa wandru 200. Yapvo tsi mpaka ritsosa Moroni. E manif ridjo yafanywa mahala piya. Wana majeshi wawo riwambiye hata ho midjini hatru watsipvire. Mana wasa hantsu ka ulo jeshi la Azali, shilo tsi jeshi la shikomoro. Parce que majeshi yayo piya, ngasi hunu. Heni jeshi yetso ripara hunu. Bo mwana, pvanu ntsina mapviza makoshi, mndru hende handja hasarani hunu, hahulu koshi la zihwi zili, hau koshi la shinu 500, yenda hula, ndo pva hasira dja, na ndo fikiri kale, le sirikali ndo wamhuliya. Na wala lila tsi sirikali tsi ndiyamnika. Hata ze tenu, si hula riwapvesheya. Heni mndru, mataximani walo hula. Heni mndru utsaho yamba ari pvala nguwaro, wawapvahize bure. Sha eka jeshi mdzima pvala hakotsaha ndo lipva nawili. Ngamtsingwa bado hatru, Itsandani, à partir ya Salimani na Maweni Itsandani sa Moroni. Eka hatru dandza ndo lipva nawili osa Moroni hena usiku, kadjadjo shinda ya, mndru mshe hahe ya, yo swanu wade, kadjadjo shinda ya mwangaliye. Sha, taximani ngo wabaliyao bure, maudu wadje wawaniye ondziani, bahi. Ezi wizina nezo zofanya ndini komi hunu, pvantsi lofanya kursu apvasa, ndjeza ngo dahoni. Sasa tsifanya kursu ya 500 euros, tsidjo dahoni, ya 80 euros, yo djofanya mndru ngwendri, kwa yo ka mndru, yo hunu mndru so parsa mndru ngutami ho mndru ambayo. Basi djo lamba hari su 80 euros ndiya ndo kotosha mndru ya hendeni. Yo tsi nde mana wahiba umbuzi. Yo tsi nde mana wavundza wa maluka. Heni sa yo djoshoke maluka avundzwa Moroni na pvo wandru wazilwa tsirwa he modani. E maluka avundzwao. Yo wandru ndo wavundzao. Tsi nda wala walo ma sécurité ndawo. Heni mndru ya hantsu ashungani. Yamba ukaya ngopviriyo shunga shinu. Ya, eka pvahibwa mba ndo pvo ya hiba tsi nde ya pviriyo shunga. Après, kwatsu tsara mba ngapvo kwatsi dictature. E dictature, bo mwana ma journaliste, yo ngiyo. Heni mndru wadzadze hatru ro para hini mndru ngusombo kaya hadisi yo dja, pvanu hata sisi rongoa harumwa ze média linu. Pvanu swambilwa, he, we, tasi yo tsidjo dja hunu. Ni warilinde ritsiparo, wambe ritsiparo hena. Bade problème tsi ndiyo, pvanu hadisi yo ka kweli ngwatsahao ridjienshi pvwa wadjienshi, e sirikali, ina wafanye mfumo. Mfumo mdzima wabaye ze ndini ze agence, rangu ze Ria, rangu ze MoneyGram, rangu ze Western Union, mfumo mdzima. Wadje waoneka usiku uwo, Ngazidja, wendzo wana umwali, itsu tourner. Usiku, wadjofanya mfumo mdzima, watsoba ze ndini zo, kazitsufanya hazi. Radjua ratinu wadjima zatru mapesa, wenda wahula mba hindru. Basi eka entsi itsu paralyse. Hau isi radjofanya manifestation, ribloquer za wandru wafanye ze réseaux kaya, ngaritsaho ritubisa wandru walo Komoro, ngarifanyo une semaine, une semaine. Heni mndru djofanya ria hopveha Komoro, ngaridjo mdjispande, kano paro fanya, kano buliwa yapvehe mapesa tsena Komoro, kano paro ka communiquer nasi. Mdje mwone, e hadisi yadjo djiri, ka watsusa Komoro, onda hapvini Moroni piya. Sha wongo wahara, sha pvala mdjo kombeshe 200 euros, hata mdjo lipvwa mndru katsuwahi yala mba hindru, handani mndru kweza weshelewa lo Komoro, na ukwatsu resheleya, na pvo ngwaono ka rafishe wao motere, sha mambo wa Ngazidja wendji, haswa Ngazidja. Wala wo kwapvendze mmanga yenda Ngazidja. Hata ada ile watsodjo handza ndo wapveshe mapesa werifanyiliya. Mana ngwadjo dola mendji. Pvanu udjibiwa ke mathalani nge ono katula wahe corona, apvo rabo tsi ndo dahula, wakodjibiwa. Mana mapesa nadjo tsindze biya mdjo horeya. Engwelewa. Sha ke ngwarisikini yawo. Ke ngwarisikini yawo ngwandzo ndo riona. Au conclure, mwana mtukufu, djo tsaho u conclure namna dje mtukufu? Mimi mba ndrongo nadjwandza ni conclure harumwa ye mahadisi yanu. Parce que pvanu heli ze ndrongo zilo Komoro, rangu dini, rangu duniya, randeni, isa ilawa, kapvatsi. Ba mimi eke mafundi nda wanu walo apvasa, waudu wakotsaha waritri harumwa usilamu, apvo ridjo enda mndroni piya. Mana warito waimba pvira kaniyo, kafadhali ka yo hendeni. Mi mndru nesha izo, ndeni ye mufti hamba. Na ula ndiye yatsongeza radjuwa Ayatullahi. Ulu wakati wa Ayatullahi yakotsaha votewa. Kadja kosiuha. Basi leo yadje yarende, hoka rende adu yo hahe. Hamna ndrongo mtiti, swafi. Mna ndrongo mtiti bo mwana ma journaliste. Yatsongeza mufti yakaza Ayatullahi manyo, mna ndrongo mtiti. Parce que ula ndiye yambe bursu, ula ndiye yamnika mufti Ayatullahi bursu ya losoma. Hakuhudja Komoro, hambo kaya ngapvadjo mndru hunu, na mkeradhi mbawo nde uwo mwana hangu. henda mrenge hadja hamtowa Misirini hula, hamtengeza piya rimdjuwa, hasibabu ndaye. Hata Ayatullah hadja hundre yezi, hadja hamrenge yaye, indru ya mlole mwana hahe. Hamrenge hamnika ho hydrocarbure. Pvadja hambwa hwiba mapesa, hasambiwa kadjakana wahaye na tsi wahaye ni ahiba hako mhukumu. Halo hukumu ndo adjuli hano kaye tsi ndi ahibe mapesa. Harudi hamredjeza hazini. Rangu yapvo, mana pvale mazarifu wa Ngazidja, wao tsi nde mazarifu wa Maka, mazarifu wa Ngazidja hari wo Kwali Kombo. Eka mndru apviha shahula, wadjo kodja lo shahula, pvo pvatsike mndru djo lauza, mpaka wo wadje walauze. Sababu kengwatsaho warenge wa mndru mshe uko damba wili ni Kombo, wotsorenga. Ngwelewe hadisi. Après, wo kwandza wavumbulwa namba ndrongoo mbi, ewo ni mtrume, wandru watsuku mvumbula ndrongoo mbi, kafadhalika. Après, marhaba. Zimonesa haya bahari ye mndru mahe mwana, hambwa hebi. Rangu yapvo, hamkaza le panda la ukari ye shia, ye utso, tika djana hwamba yewe de yaso, endini hata, hadja hasomesa wandru mahe 20, mdjaforesha shia ya dofu ngwa mtrume ndro, hama Ayatullah, eka shia de halila, apvo sontsi piya si mashia. Marhaba. Ngwelewa? Ehe. Marhaba, basi mwalimu. Zo ndeze rai zahangu, wasalim. Marhaba, mwalimu mtukufu, marhaba mendji. Watukufu kanga produga harumwa chaîne Libre de Comores, hama nde namna harumwa biani ngasi en direct, hunu plateau 81, hunu Paris, no wananyasi walo Komori, mwananyasi Jean-Claude, haonesa ndrongoo, namna ye hawa iliyo, namna capitale iliyo, ye hawa ngiyo ha amani, kapvatsi mbabandrano, tsoka yontsi, sauf que sirikali, le jeshi wo sur place, ngwa harumwa ze point stratégie, watsaho nteshe wandru wahe société civile, watsi manifester, usiku wa leo unu, ukao, rumwambiani uka société civile wakotsa organiser manif contre la vie chère, contre wo mhoyo wahe zindru, sauf que sirikali kwadjaona hadjitso djema, wo, bien sûr, ngwafikiri uka ngapvo wandru wadjotsaha wa récupérer journée inu, ili wasake, waharaya kwadjabulia wa autoriser ye manif, mdjuwe ye résultat ngapvo wandru waishiliwa, wandru wa société civile waishiliwa, ngapvo wandru wahe opposition waishiliwa, mshia, mwananyasi mtukufu Bedila Mshangama afanye témoignage, oneso ukaya Hashim, Said Hassan, Said Hashim ha arrêtéwa ne gendarmerie. Izo pia habari za udunga, ma journaliste. Iyo ndo pvanu sisi ro dziro sikitiao, ne zira habari zindru ka ma journaliste kwatsubuliwa wafanya hazi yahawo usiku wa leo unu, namna ladhimu, sha ngwa wampeshe wao, hata haoneso uka ngapvo journaliste mwananyasi, mwanamshe watru wa Aiba FM, ukao hamenyelewa telefoni yahahe, iyo tsi haki, e chaîne Libre de Comores ngari condamné yo kabisa, ila pression itulwao harumwa ma journaliste kao, o mwandzo wafanye hazi yahawo haonesa wa Komori partout, pvanu waliyo, ye namna e journée iliyo, kwatsufanya ndrongoo zintsu tsi lutsoka waonese wa Komori walo hondani walo pvondze, ye namna ye hawa ipepeyao harumwa entsi ya Komori. Hata mpaka lapvo ndo mwambiani uka sisi ngasi chaîne Libre de Comores, ngari condamné yo kabisa, kedjaka ladhimu ke leo sirikali wampeshe ma journaliste ka kwafanye e hazi yahawo. Ngamonao ye namna ze témoignage zidjao, wandru waparo pvanu we témoigner, zindji, iske tonanga msha watanga wandru kao, wo soutenir ezi, wo soutenir ye politique yahe mwahe daula Azali Assoumani, sha ngwa condamné, ngwa condamné wo kwatsono kaya e sirikali ngwafanyao ndro ho empêcher wandru wa société civile wa manifester contre la vie chère, ngwa condamné yo kabisa, yo kaya kedja ladhimu, yo tsi ndjema, yo tsi nde ya ladhimu, ketsonesa picha ndjema, ketsonesa ukaya ngasi harumwa ntsi ya démocratie, parce que ntsi ya démocratie kedjaka ladhimu leo mndru umanifester contre la vie chère, ya interdisewa, kekadjia shemeza, kekadjia mokaya, ye maesha ngayo madziro, au secours, au secours, au secours. Ili ye sirikali wadjodjo mhubiri wahundra solution. Na sirikali wakati ngwaonesa wakati mwindji, waonesa wakati mwindji ukaya ye ntsi ngiyo harumwa amani, ngiyo harumwa démocratie, ukao kinyume na izo rionao usiku wa leo unu. Hata mpaka lapvo ngamdjodjo para mréagisse, mdone ze rai zanyu, watukufu kanga mrudungao harumwa e chaîne Libre de Comores, mwambiani uka si pvanu wau monesani namna ye hawa évolué yo harumwa e capitale ya Moroni, capitale ya Moroni, kaudi, wandru wendji ngwaoneso ukaya kedjaka ladhimu, eke leo ye manif yafanye Moroni, ko ladhimu ako wandru wabaki harumwa midji yawo wa manifester, iyo idjuka itosho, sha ngamdjoka hana ndrongoo itso hana symbole, hana ndrongoo itso hana ubaila ndadoboka, doba zambili wao, wandru waka wandze organiser e manif yanu, wo waoneso uka iko ladhimu yafanyishiha à la place de l'indépendance, ke wo sirikali wo wa sirikali ndo, kwatsu autoriser, hata utso filmer, hata utso filmer, kwatsu autoriser mndru ya filmer place de l'indépendance, ma journaliste wale wapvwatsa wa filmer, wa wazia, wa stopper, wambia ukana mtsengele hayiho, kamna udjo filmer, apvo nge, Ngamwonao namna ye journée yendao, ye journée ngendao ha amani, mwananyasi Jean-Claude hafanye tour ye capitale, haonesa ye namna wanadamu wareleyo, ngapvo walo harumwa ze hazi zao za kawaida, ngapvo watsahao wende Place de l'Indépendance, parce que ngapvo wahi wahenda, selon Ubedi Ibrahim Shangama, ngapvo wahi wahenda, sirikali wambia uka kamna udjo baki pvanu, ngamtsengele iho, ika ngamlindo wandru mwalinde iho, sha kamna udjo baki harumwa Place de l'Indépendance. Donc, iyo nde ila sentiment yoneso ka sirikali, ils ont tout fait, ila communiqué yahao waitowa usiku wa djana ukaya ngwadjo renga ze dhwamana zahao, ngono ka c'est vrai, warenge ze dhwamana zahao, na ndo ukaya wastoppe kabisa, wakase, re morali, re stratégie, wakase wandru watsahao watente, wafanye manif, ukao Wakomori wakaonda na udjipréparer, ukao wandru wendji, wontsi wandru, rimwambe nuka, yaani tsi manif ya kwandza organisé ni parti politique, yaani manif ya kwandza organisé ni société civile, uhusu omheyo waheze bei ne magari, mkao ngamwonao, wandru wendji washemeza, wandiso shemeza rangu juzi hundra leo, wandiso shemeza ye namna zindru zaheya, ze taxi, ye namna ze bei zaheziwa, ukao misha témoignage zindji wandru wamba uka déjà wandru wafanyo hazi, ye presque omshahara hao mwindji ngotsinganda harumwa nawili, na izo leo ritsina nawili djeheziwa, yo ketsi nyangu, ketsi nyangu, ketsi nyangu. Ntsi suala la mndru wa opposition, linu ntsi suala la mndru wa sirikali, sha linu suala laho Wakomori jimla, Wakomori wontsi pia, ngamdjo katsi hule yapvo Wakomori kwa uwensho, wendze wadjo ndiso henda na utsengelea na undjia harumwa yentsi ya Komori, hoenda na ufanya ze, wona ze rendre ze famille zahao, rendre visite ze famille zahao, nusu yahao ngwadjo enda na hwenda na ufanya zila mariage ukao ngamdjo uka rangu ye coronavirus idja, sila mdo mwaha wa mwando ukao sirikali wa autorisé ze mariage zifanyiwa, ngamwe imaginer yo dunia ukao ngedjo enda na udjihundra, wadjo kwandza wende vacances, wadjirande vacances. Donc, est-ce que zinu pia tsi stratégie, zinu pia tsi calcul zo kaya wandru wakase zila rythme na zila morale zaho wandru kao ndo wadjipréparer ne sababu izo pia. Izo hana mdzima nda nyingi na uhuru ya udjo fikiri, ya fikiri zo nao, ukao yaono maswilaha, bien sûr, sisi ngari si pvanu ho munishiani, ho mwambiani, namna ukaya sirikali wo wa décidé wa ze zindru, ha justifié ukaya ye dunia kamili, ye zindru ziheziwa partout, ye dunia, ye maisha ngayo madziro, rangu ye coronavirus idja, na hudja ye guerre ya Ukraine, ukao ye Russie handjia en guerre de na ntsi ya Ukraine, ngamdjo uka ye Russie, c'est un pays puissant, c'est un pays parmi les pays qui zipezeo harumwa ye dunia, handjia en guerre, apvo bien sûr, c'est normal uka ye économie i bascule. Sauf que ngarona uka ntsi zindji warenge ze dhwamana zahao, ho usaidia ye mwana mkomori, ho usaidia ye maraya wahao. Donc, yo ndi namna wa mwana mkomori adjo andza leo, adjo andza uka sirikali ya Komori warenge ze dhwamana zahao, pvao wasaidie ula mraya mkomori yashinde ya supporter yala maesha madziro kao de ndono djestale harumwa intsi, ukao sirikali ngwadja pia uka intsi ndrongo za wahundra uchesha ndrongo kao ihundru ye dunia kamili, partout hata ngarishao, risha secrétaire SG wahe, secrétaire wahe CRC, ministre Belou, haonesa uka, haonesa mfano, haonesa ukaya Farantsa iho déjà ye bei heya rangu hale, sisi ndapvaha randzo riheze, apvo ngakwandza onesa ukaya ngapvo décalage ya nvuu yahe ye Komori wa résister mieux que la France, kamdugole wandro, ila stratégie, ila hau, ila argument ukao ndo irumiao. Donc, sha yo kena tsongezo ka kele, ke mwana mkomori ka manifester, ka koza, ka shemeza, ya mangokozo, uhusu umhezo wahe ye mafura, ne ze prix na izo, na izo, kao ngarudjo kapvo, ça va pas s'arrêter là, bien sûr, wahe ntsohole pvahe ngudjo kwandza heze, ngudjo obligé heze, parce que wo pvahe ngufanyo déplacement, le yetsahe, donc, na izo, izo automatique, ukao, izo pia ngapvo zidjo uheya iho ridjao, yo de mana uka ye société civile waono maswilaha, utsaha manifester, usiku wa leo harumwa capitale ya Moroni, waonese utukivu wahao, ili ye sirikali wadjo urenga dhwamana zao, parce que wo ngwao yapvo hizo, ho uvirilia mwana mkomori, ho usaidia mwana mkomori, na wo wa sirikali wazonesa zindji uka yo de objectif wahao, waonesa uka, déjà wakati rakaniyo ila, ye mezi rakaniyo waka watowa 5 milliards, hotsaha wadone ma bailleurs de fonds, woda watsahe ndrongo za husu mabawa, husu nyama, izo pia, ili ye mwana mkomori watsidjo ka crise, watsidjo ka crise ya shahula, ili yasaidie. Donc, apvo, kedja, idjo tsongeza leo tsena, isi, ili wasaidie ze ku, ile mwana mkomori atsishinde, ye, ila mba indru ye hidja, ila mabawe hidja, sha yashinde yahundre ze nafasi yo kaya hule, mfano, hau ila tsohole hidja, sha yashinde yahundre ze nafasi yo kaya hule. Izo pia, izo nde mana ukao, ilazimu e sirikali waelewe ukao ngo, e mwana mkomori nge harumwa ze haki zahe ho manifeste, wo pvao, ilazimu waka, wa tenir compte, parce que nde sha wahentsi yapvo, wahentsi wa, ngo yapvo, hauvirile mwana mkomori, kwatsi yapvo, ha ndrongoo zindji tsotso duka, wahundre solution yahe mwana mkomori, yadjo yaenshi. Donc, iko lazimu wa tenir compte, ili wasaidie ye mwana mkomori, ye maesha madziro kweli yaliyo ukao, nde ya frepa yo ntsi ya Komori, nimwambieni uka, déjà tsi hule yapvo, wakomori wendji waenshio harumwa ye ntsi ya Ulaya, ngwadjo handisa hwenda na utsengelea harumwa, wende waone ze famille zahao harumwa ye ntsi ya Komori. Ngamdjuwa dunia ukao yokaya, ukao surtout mwaha unu, c'est la première fois ye sirikali wa autoriser ze mariage. Donc, izo dunia kamili, iyo le fidjo ne le tengo lidjo koka yapvo, donc, ridjo handza ye sirikali wa tenir compte, wa tenir compte, wa tenir compte izo pia, ukao nge bilio wahundre solution, sirikali ne maraya, weshilie société civile, weshilie lila dandzi lahe mwana mkomori, idjo ka ndjema, nge sirikali wa tenir compte. Donc, ngamdjo para wanyu, ngamdjo dunga harumwa chaîne libre de Comores, mdone ze rai zahanyu, mdone ze sentiments, ye namna mmonao maswala, ye namna mmonao, ye namna sirikali wa gérer yo ye crise yinu, ye crise yahe zindru pvo zaheya, ne namna wa gérer yo ze manif, ukao yadjo ko permettre maudu ye mwana mkomori yashemeze, yambe nkokozo, na mpare, mdone ze témoignages zanyu, sisi chaîne libre de Comores, ngasi pvanu, haumwenesani ukaya ngasi pvanu, ili rimweneseni ze habari, ye namna ze ndrongoo zendao, ye namna ye situation évolue, wandru wendji, mwananyasi Jean-Claude haonesa ufasano, mshukuru ya mwananyasi Jean-Claude, ye namna yonesao ze habari, ngarisi en direct sine mwananyasi mtukufu Shamsuddin Mafu kao président wahe MPDC, eka MPC, ukao yo mouvement politique, ukao itrenwa ne mwananyasi Shamsuddin Mafu, mouvement ukao ngwadaliao ze haki zahe ye mwana mkomori. Assalamu alaikum, mwanama mtukufu Shamsuddin Mafu. Quel est premier sentiment uhusu ya journée ya leo, mwanama Shamsuddin Mafu? Namnadje, mwanama Shamsuddin? Iliyo amba yani nde walio nayo par rapport na intini na i, par rapport na i zi denrées nécessaires, ntini qui nécessite wala disi la vie ya i population. Namnadje, parce que mwanama Shamsuddin Mafu, wo sirikali ngwoneso ka ngo harumwa état de droit, ngapvo harumwa intsi ya kisharia. Suala. Wo sirikali ngwoneso ka inu ntsi ya kisharia, haina ndrongoo ikao ngilazimu zifanyishihe, ngilazimu zifanyishihe kisharia, mwanama Shamsuddin Mafu. Tsisikia fete, tsisikia fete. Ngamredjezo na mboka, ngwoneso namnadje, parce que sirikali ngwoneso ka ngwasi harumwa ntsi ya kisharia, haina ndrongoo ikao ngazilazimu zifanyishihe, ilazimu zifanyishihe kisharia, mwanama Shamsuddin Mafu. Naam, yandi halo, yani, ka kila ntrongo ilazimu nifanyihe ha shisharia. Be marude halo ili amba yani nde rizidjuwao, amba yani ntsi yatru kaina sharia, na intsi yatru kayaparo respecter sharia, be ka kila sharia shidjao sho bafuyewa shimenyewa, donc na zizo mengoni mwa zintrongo zili amba yani zistaabisha ya maraya vavo na vavo. Est-ce que kawatsi sentiment d'un côté aussi ya échec yahe raia Mkomori ukao hakaudjua ka quel que soit, ye sirikali kwana autorisé manif, et il a cédé la pression ya sirikali. Non, yani nsifikiri amba yako lazimu ani iki amba leo, yani ya maraya wadjipréparer en conséquence, namna ya huka amba yani ya hali itsoka uyontsi iliyo, ike amba yani wasifanya i ntrini yawo, wasifanya i manifestation yini, yende ta iwaswili, parce que, yani plus wasilisha, yani plus wolo hadisi, yani ya mavoyous iliyo amba yani ndo walio vavo wolo hadisi kawatsoziya hububua wolo hadisi ya maraya, ha zindzia zontsi pia yazo. Donc yani nsifikiri amba leo, na pvasa pvani, yani isilazimu ani maraya wahime, wadjenyese, amba wao ndo wadhulumiwao, na wao nde, c'est le premier pouvoir, be tsi nde wantru ilo amba nde watsahulwa, wahentsiwa vavo, ikao amba leo imanda yao ikomo, ne waja wajihentsi ha nguvu, namna ya ukamba wolo hadisi wahipie intsi yatru. On a vu que c'est le témoignage, ma journaliste, kwatsubuliwa wafanye ye hazi yahawo, ye sirikali armée ngwa empêcher kufanya hazi yahawo, ngapvo journaliste ya kauhamenye le téléphone yahahe, udjo tsaho leze dje mwana ma Shamsuddin, uhusu la comportement yahe. Yo tsi midjuza mana rizono vavo na vavo, amba ma journaliste, yani wabwala zimfia. Harimwa izindzia zontsi pia rangu, maka rangu 2016. Ma journaliste wolo hadisi ili amba ndo walio karibu na i sirikali. Wao hujua walishwa wajitamka harimwa en faveur ya i sirikali. Wa imma hu, na ika asaha ajitamke en faveur ya i population, wao kawabuliwa. Donc, yani yo tsi midjuza na ika leo, ma journaliste ili amba yani nde watsahao wajidze umati, yani yo tsi midjuza. Après, ndrongo ija unu kamba, zini pia wasi risizona na huzijua, na wasi en tant que des politiciens, risijua fete izo izilio amba yani nde zipangwao harimwa i sirikali ini, na harimwa zi gouvernement za tini. Msijua fete amba leo, yani ya maraya, kawasi lazimu wanu wa informewa. Ndrongo itsoko yontsi. D'ailleurs, la preuve en est que harimwa zi internet na harimwa zi 4G, walimite wa namna ya ukamba mwana mraya wakati kamba bwa video asaivulishie, yani kashindri uivulishia. Na ika kaisina 10 minutes au 5 minutes, yani kashindri uivulishia hata sababu ya ukamba yani walimite vraiment, yani tini, yani le nombre de gigas ya harimwa izi tini, ya harimwa zi internet zao. Pourquoi ? Parce que ka lazimu ani mwana mraya, yani a accéder harimwa i information. Même zi video ilio amba yani nde rizifanyao, na zizo zontsi pia, yani si lazimu ani mtru ake na mpesa, ivo ajue wolo hadisi avulishe émission zilio amba uzo za mwendze. Na ika kusina mpesa, kutsojua wazivulishia, nerijua wamba yani ya maraya, wengine hao wolo hadisi kawasina mpesa za ukamba, yani wajilivie internet, ile wajua wahisuive zi information za mbali na mbali zilio amba nde zilawao harimwa izi radio zatru, au harimwa izi tini, harimwa izi web. Est-ce que, mwanama Shamsuddin, est-ce que aussi kapvatsi sentiment d'échec yahe, nyinyi ma opposants, kanga ma opposants, Azali Assoumani politique yahe, parce que vous n'arrivez pas à défendre le peuple comorien ? Non, yo opposition, de toute façon, à vrai dire, yo ifanya échec. Yo, rangu yo opposition, ta i CNT, ta pia zi organismes, zilio amba yani nde za kuwana zimbwana zini, yani zifanya échec parce que kawa kama honnête déjà envers eux. Welewa. Donc, finalement, yani, rien ne peut fonctionner. Yani, déjà, yani, fait ya ukamba, yani, il y a pas un leader politique, ikao amba asi incarner vraiment le problématique ya maraya. Donc, na ntrambo uju, donc, forcément, wolo hadisi lazima avuke échec, même si leo, kawatsa wazikubali, be échec yo ya vavo, na wao, na waikubali. Rangu i CNT, ta i opposition, ta wao wontsi pia, yani, na waikubali. Surtout, na izi infiltrations zilio amba yani nde zangia. Yani, ce que je déplore beaucoup, yani, si déplore par rapport na i jeunesse ilio amba yani manipulewa. Mana leo, yani, harimwa zi deux belligérantes zilio amba yani nde zi diriger we ntsi yatru, yani, soit harimwa pouvoir, vavo kasi opposant, neka kasi harimwa pouvoir, asiregea opposant, et vice versa, waiveledzeana ziezi. Leo, comment on peut dire amba yani, tous ceux qui ont pillé le pays, et tout ce qui, wantru ilo amba ndo wangamidza intsi, wadhulumu intsi, leo wengine hao wasidjipara Farantsa, wadjo wa rejoindre mouvement ilo amba yanu usiwana contre les inégalités et les droits humains za maranya, wadjo wadjipare vavo, na maranya wao wadunge unyuma. Donc, ntsoshina ndrongo yena tsena amba yani les vrais responsables de cet échec, yani nde wantru ilo amba yani nde wa cautionnéo, soit unu wa Mbeni, soit unu wa vanu fulani, soit unu wa Fumbuni, amba yani nde incarnéo e politique. Donc finalement, ce qui s'est passé, c'est que, yani, ça ne peut pas que vouer à l'échec. Et puis, kawasina direction. Yani direction yao lwati si libérer les prisonniers, juger les prisonniers, tamakati ma prisonniers wa juger wao, lwati si yani jugement kaisi, alors que wasidjua amba yani karisina état de droit, wala karisina justice ya kweli. Donc, yani, il faut une vision politique, ili amba yani ya kweli, ivo wakati wa mbwana idjuwe yende. Na mbwana kaidjuwa kamba yani iwaswili wakati kamba kaisina chef. Donc, il faut un chef qui donne les directives à suivre. Ivo isuivewa. Be mbwana ili amba yani n'importe qui, yani peut donner des directives ou des avis. Yani sifikiri amba yani ça c'était une très grande erreur. Ikao amba yani wani ili amba yani ndo wadjira amba yani ma opposants waifanya awi CNT, alors que wasi mouvement MPC, on a toujours clamé, olwati si vuke leadership, ili amba yani ndavinga uzimbwana zini. Bevo ili amba kawasi wantru ikao amba yani wa ma fiable, kawasi wantru ikao amba yani wa ma crédible. Yani, ils pouvaient pas se mouiller, amba wende wandru wake chef. C'est la raison pour laquelle d'ailleurs il y avait, olwati si, une guerre ya mazefu, hule Maître Laarifu, hule olwati si Denis SMS, wangina olwati si fulani et fulani, et puis tous ces gens-là, ils vont rejoindre le gouvernement plus tard. Et quel est le conseil à donner vos frères de l'opposition, Madame Shamsuddin ? Quel conseil vous donnez ? Regeza suala. Quel est le conseil que vous donnez à vos frères de l'opposition ? Quel conseil wadjonika wananyaho wa janibu wa kisiasa waonao ne ezi ya imwa ya daula Azali Assoumani? E conseil ili amba yani nde natso avayo, yani natso rongoa amba vasa vani yani jeunesse, ilazimu ani ikamba yani wasidjua ivo wa vahanu ili amba yani wena, parce que après 3 ans ya manifestation tous les jours à Paris et ailleurs, yani nsifikiri amba yani ilazimu ani ikamba warenge maturité ya ukamba wadjuwe wakweli wao, wadjuwe na wantrambo, wadjuwe na wantrambo wao. Donc yani conseil ntsu avayo, c'est de reconstituer yani opposition ya kweli, ikamba yani umbele hayo ilu ivingwe na leader, ikao amba yani un leader qui n'a jamais été dans le gouvernement, avec les femmes au devant, ikamba yani wantru wao ndo wadjo panga ovasa, olwati si comment s'opposer à la dictature qui sévit harumwa intsi yatru. Yani, sans ça, olwati si kawashindri avec un programme défini et une vision autre politique, olwati si qui mène harumwa i changement ya harumwa masiwa yatru. Mwanama Shamsuddin, raha utsikite, mwanama riparsa. Baki mbapvi razi, mwanama Mohamed Abdou, bienvenue harumwa ye plateau. Surtout, urika rionesa mbapvi, mwanama Mohamed Abdou, urika zinu zira concret, ukaya e sirikali kwano pva nafasi, kwano autoriser e société civile wafanye manifestation contre la vie chère, mwanama Mohamed Abdou, c'était arrivé, usiku wa leo, rono ze image za mwananyasi Jean-Claude yakaonesa e capitale, uka tout est calme, e sirikali washindi wa maîtriser ze stratégie, wa maîtriser e wandru wa société civile, watsi manifester, watsi ndji Place de l'Indépendance, ngapvo ma journaliste wa empêcher watsi fanya zao, ngapvo mwanamshe watru journaliste wa Haiba FM wamenyo téléphone yahe. Quel est votre premier sentiment, mwanama Mohamed Abdou ? Marahaba, mwanama Said, ntsudjua ka ngonishio ndro, ngonishio hao. Ah, marahaba. Donc, izo, nakahandza nambe, ndo ukaya inu nde istisi hao ka kweli, kweli kapvatsi démocratie ho masiwani. Donc, ngamfikiri ukaya leo, isa i confirme ukaya démocratie ngero arilwao ho masiwani. Na ndo ukaya leo mwanantsi katsina droit yodjua yarongowe yambe maesha ngayo madziro. Ndrongoo ndziro halisi. Donc, ika ukonfirmewa leo, ukaya Komori kapvatsi demokrasi. Iyo nde namna ridjohelewa mwanama Said. Mwanama Mdabdu, ngasi, ngawono ze image namna zilio kaya Moroni, tout est calme, tout est normal. Udjo tsaone se sentiment hindri ni, mwanama Mdabdu. Ba, tout est calme, ngaridjohelewa ukaya iyo nde huono ro randzi juzi ye namna ze ndrongoo zadjiri, ukaya ema organisateur wahe association waka organiser manif yanu, wala wa organiser manif yanu, waparwa ho commissariat, wende washangaziwa, wauzisiwa. Donc, harudi kedjahisa djana, emadhwamana waheze parti politique d'opposition, hama bwana Sirazida, haparwa pvahe, hende hauzisiwa, hamba, non, mimi tsi mengoni mwa wandru wa organiser manif yanu, parce que yanu tsi manif ya politique, sha inu nde société civile. Donc, warudi djana, pvala wa communiqué. Et c'est ça, ili huyono, ba idja harumwa yeze plateau zatru, yasinyiwa ni ministre de l'Intérieur, ukaya kwadja enregistré, kwadja ona demande tsoka yontsi yahusu manifestation, nawo ngwadjo urenga ze dhwamana zahawo. Donc, warenge ze dhwamana zahawo leo, apvo iyo tsi ndrongoo ishangazao wandru, wandru welewa ukaya ye demokrasi isasanyiwa ho masiwani. Mwanama Hamda Abdou, ngasi en direct sina Shamsuddin Mafu, président wa MPC, udjo tsaha mwambe ndrongoo hindri ni mwanama Hamda Abdou. Uhusu événement leo, journée leo. Shamsuddin ye mengoni mwe madhwamana pvoko ngwaona mouvement politique, rikahandza yarambiye enamna yelewa ye réaction yahe sirikali, ne mouvement yalawa efanyiwa ne société civile leo. Mwanama Shamsuddin, est-ce que ungorishiyo? Isa rishiya. Yani, kapvatsi nyingi za urongowa, wakati kawamba yani ndo zo zizo mwananya Mohamed, ikawamba yani ndo wazenyesa, amba yani dalili ndribwavu leo ili amba yani wantru wasiona na harumwa idunia yontsi pia, yani nde ukamba yani demokrasi intsini yamiwa, na mwana mraya ulwadisi kasina indzia itsoko yontsi ya hujitamka. Na ini ntsandro ngwenaja amba ini test ya i gouvernement ya Azali ilio vavo ya hangalia i réaction ya i population. Amba est-ce que i population yelewa au i population est-ce que itsoria au i population ulwadisi pour se rassurer, namna ya ukamba ashinde aj'éterniser harumwa i pouvoir. Et ça, c'est le moment ilio amba yani baada ilio amba yani société civile ihimi, isi lazima nike maintenant i politique, yani ma politiciens wahime ivo, waenyese par rapport ulwadisi na ma leader wa, par rapport na ma partisans wao, na ma adhérents wao, wahime, waenyese ivo amba vani ulwadisi risela rendra saidie, yani i société civile. Hali yangina, yani, ça veut dire société civile iladzwa umuntsi, na i opposition, même si ya trambo iladzwa umuntsi. Donc, c'est la jeunesse qui doit prendre la relève. Wajua amba yani ça, c'est leur avenir. Ya lazimwani, ikamba wahime, wajidailie. Surtout, walimizi, surtout, wawe ilio amba nde ma pêcheurs, vani ndo vahanu ya lazimwani wahime, wajenyese, wajue, wadai zi droits zao, wa éloigner, même si wa s'éloigner, wa s'écarter politique, wa s'écarter, intini, tous les gens qui étaient harumwa izi politique. Donc, yani, i société civile naka ihimi, iyo ihimi isiwanilia, yani, izi droits za mwanantsi, ikawa amba, yani, la vie est devenue chère, ikawa amba wasi produire, et le gouvernement, que ça soit le gouvernement de Azali ou les autres gouvernements, yani, ne produisent rien. Narelewe ukamba, yani, maraya wani, was'exploitewa, yani, au maximum. Msaada wa hijamba wa maraya usudziwa. Na zo ilio amba, yani, nde wazi ibiashara ma commerçants wenda wanunua waja, wasitaxewa. Et tout est commandé par ma commerçants na maraya, nde wacommandeo walowo, walimi. Donc, ze produits zao ili amba nde wazudzao, yaani, zimpesa zisenda harumwa e gouvernement, ili amba, yaani, eux, ils produisent rien. Leo djeli kamba, yaani, zi impôts wakorengwa zo na différentes taxes, zili amba nde warengwa zo. Si le gouvernement qui était là, yaani, wakoshinda waudzu, yantini, waundru wolwa disi entreprise, wa créer emploi par rapport na shelo amba nde washirengao, yaani watsopara zi impôts nyengi, wapara olwa disi na maraya, wafanya hazi, wapara omwezi walipvwa. Be, oluya hukamba, yaani, wa dépouiller olwa disi, yaani, i société civile, na maraya ili amba ili wa produiseo, wasirenga zipesa zile watia poshoni wafanya misafara yao wali, yaani kawasina na intsi, misaada ija, waudzu, wafanya ndrongo ndo yoyo. Donc, nsifikiri amba leo olwa disi, yaani, i problématique ili amba, yaani, nde ilio harumwa i manifestation, ini ili amba, yaani, yaka ya prévoir leo, yaani, c'est voué à l'échec, mais rien n'est trop tard. Ilazimu ni yike amba, yaani, la jeunesse, les élèves, yike amba wasihima, wahime wadai ivo, maintenant washuke pareni, wadai izi haki zao, waparanye pvamoja na ma cultivateurs, waparanye pvamoja, olwa disi na walozi, waparanye pvamoja, na kakila mtru ili amba olwa disi, yaani il produit, même les commerçants, isilazimu wanu wahime pvanu pvamoja olwa disi, wasaidie, même si wasi écarter les hommes politiques et les partis politiques. D'accord. Mwanama Shamsudine Mafu, par exemple, mwananyasi Soufiane Mohamed ngonesho ukaya, les opposants n'ont jamais emporté le peuple sans plan de développement. Udjo tsambe dje, mwanama Shamsudine? Zo nde zikweli. Olwa disi parce que, yaani, nde ele ndrongo wao. Amba, yaani, kavasi un véritable opposant. Yaani, un opposant devient opposant quand il n'est pas dans le gouvernement. Mais une fois qu'il est dans le gouvernement, il va reproduire la même chose que ceux qui étaient dans le gouvernement. Donc finalement, olwa disi, yaani, ils sont plus crédibles. Parce que le peuple, yaani, i peuple yelewa amba, yaani, tout est manipulé. Na mtru ili amba, yaani, ndarongoa ukweli wa harumwa intsi, atsaha we ndjema harumwa intsi. Yaani, toute cette classe politique, yaani, wao hujo rendani, wao hujo mcouper, olwa disi le pied, d'une manière de ne pas avancer. Donc, on n'a pas le droit de dire la vérité, on n'a pas le droit d'avoir d'autres, comment dirais-je, une vision politique autre, olwa disi, que ce que le système prédit. Donc, si on n'est pas dans le système, narenge exemple, Mauri wami, amba yaani, aujourd'hui, on a créé le mouvement MPC. Mouvement wa MPC, il ne fait que dire la vérité. Il n'est que dire ce qu'il y a à dire. Donc, c'est comme Mélenchon. Aujourd'hui, Mélenchon, il ne sera jamais au pouvoir. Mais wasi, leo weli amba yaani nde rongoa ukweli, nde ritsaha ri incarne, nde rongoa zintrongo. Donc, cette classe politique, isilazimu wanu watie les bâtons dans les roues d'une manière à ne pas, olwa disi, les déranger pour pouvoir piller le pays éternellement. Madame Shamsudine, je suis désolé, mais beaucoup de Comoriens vous reprochent, Madame Shamsudine, de créer le séparatisme, de séparer la population, de créer la division, Madame Shamsudine. Non, bah si, yo, c'est normal, c'est ce que je viens juste de dire. Amba yaani, quand on dit la vérité et qu'on cherche les vraies solutions, yaani, cette classe politique, ili amba ndo wavinga système ini depuis 47 ans, yaani, ils vont pas l'accepter et vont manipuler olwa disi d'autres jeunesses. Alors qu'en réalité, on voit très bien la chose, même la chose politique, on la voit. Et les explications qu'on donne, on les voit. Yaani, nul ne peut séparer notre pays. Seulement, on a des problèmes. On a des problèmes à Ngazidja, on a des problèmes à Ndzuani, on a des problèmes à Mwali. Donc, une fois que chaque île résout ses problèmes, après, wantru wakentsi autour d'une table, wantru wadiscuter ntrongo ili amba yaani, ça va amener à résoudre les problèmes, olwa disi, de notre île. Yaani, wasija wahami amba pvale olwa disi, yaani kawasona objectif, ili amba yaani nde yavingwa, Be wasona nde objectif iliyo amba yande ya lazimu ani wa créer division ya ukamba wantru wasiparana, maraiya wasiparana, maraiya wasijue wadailiwa za haki zao, pvwaja projet, pvwaja projet pia. Aujourd'hui, je poserai la question, par exemple, amba yani leo ya Union européenne, il existe. Donc, yani, il y a une présidente tournante. Donc, est-ce que aujourd'hui, si ça, c'est une séparation ? C'est pas une séparation. Et à chaque fois, aujourd'hui, si va président, il y a, yani, asi tourner harumwa ya masiwa. Donc, leo na ikawa si, mais, sila Mwalimu Shamsuddin, sila ngwazizo. Yani, tsa ndrongo amba, yani, c'est pas du séparatisme, mais c'est pour trouver une solution qui va durer à long terme. Ikawa amba, yani, kila mwana mraya atsushinda ajizunguhe, ajipare, harumwa shisiwa iliyo amba, yani, nde avendzao, aujourd'hui, si ana ndakentsi, tout en signant des conventions, aujourd'hui, si d'ensemble avec tout le monde. Mbwana Shamsuddin, ngozidjo nduka, kuno djo comparer l'Union européenne, parce que l'Union européenne, c'est plusieurs pays, watsanganya, waelewana, wafanya mwelewano wa mkotsi pvadzima. Mais c'est pas le cas des Comores, parce que le cas des Comores, c'est un seul pays. Mwana Mohamed Abdou, djo tsaha intervenir, c'est surtout les sentiments, échec, parce que c'est aussi un échec ya he sirikali, yo kaya kwadja autoriser société civile wa manifester usiku wa leo, mwana Mohamed Abdou. Mimi tsikahandza avant raho redjaredjei harumwa ye échec yahe manifestation, sa Shamsuddin Mafu yarambiye mbapvi husu ye crise, ye crise économique, wo mhezo ze bei ziliyo apvaha ho masiwani. Ye ngukubali uka inu ika hudja à cause yahe guerre ya Ukraine ne Covid, au umavu dhwamana? Sikira ba tsifanya intervention harumwa upande wo. Yani ntsa ndrongo amba, yani, i crise, wasi, MPC, on avait prévu, amba yani i crise wakati tsoka wamba yani ya profonde, yani lazima, aujourd'hui, si, vuke, ikena impact harumwa masiwa yatru. Mais c'est pas le cas. Yani, sa, harumwa upande unu, rasa karisi harumwa i stade ya ukamba aujourd'hui si zi impact zike harumwa intsi yatru. Seulement, yani gouvernement ini, à chaque fois ili amba pvwa opportunité ya udépouiller i population, wa uifanya. Yani tsa ndrongo djao nu amba yani i intervention ili amba yani wa mlakana ifanya, tsikatsi rongowa djao nu kamba leo à partir de telle date, lazima ni wantru wadji suffire en autosuffisance alimentaire, parce que la crise va être profonde si une solution n'a pas été trouvée entre la Russie et l'Ukraine. Donc, wasi on produit rien. Donc, à un moment donné, zimarkabu zitsodja ziamba kasija, igashi kalitso paruhana, intini, farine, sukari, ciment, trongo mari de zizo, iferi, yani les premières nécessités, zatru karitso shinda razipara parce que tout est véhiculé et tout est importé. Donc finalement, yani rasa, itrongo yo kayangia. Mais seulement, yani gouvernement isi précipité. Harumwa, untini harumwa huzunguha mpesa. Umoni pvapvo wa idépouiller ya maraya. Tsani mwambieni, trongo, puisque, yani, la question que Mohamed vient de poser, c'est une question très intéressante et très pertinente. Yani, tsani ambie maraya, amba leo, aujourd'hui, si, harumwa masiwa yatru, le gouvernement, ili amba de wazirivingao, ils ont jamais commandé quoi que ce soit. Sinon, na ikapvo mtru alo na zipreuve na renyesezo. Le gouvernement, ili amba de yarivinga. Wao kaparo commandé gashi, wala kaparo commandé essence, kaparo commandé ntsohole, kaparo commandé sukari, kaparo commandé farine, ni shuma, ni kadha. Ceux qui commandent zi produits izo, c'est les commerçants. Wataxewa harumwa zibanki, wataxewa harumwa ziduani. Donc, iyo nde imana ndrongo wao. Amba leo, yani karisina gouvernement. Gashi lidjao Komori wo msaada. Il y a personne qui peut justifier, yani, neka Arabie Saoudite kaveleha gashi, nde Iran ndaveleha gashi, neka Iran kaveleha gashi, c'est Qatar ou la Libye, la Libye avant. Donc, wao ndo wariveleshedzao gashi. Après, wadja warenge waudzu, warenge wawudzu, walidza maraya, ha uhali. Donc maintenant, yaani trop, c'est trop. I problème yini, ça n'a rien à voir avec la guerre en Russie et Ukraine. C'est une situation, iliyo amba idja vavo, wasi profiter. Exactement. C'est comme le Covid. Le Covid, on l'a dit jusqu'à présent, les citoyens sont obligés de porter des masques. Sont obligés wafanye michanjo. Alors que, on l'a dit, yaani harumwa zintsi en général, yaani intsi nini, yaani zi masques zinterdiswa, mais seulement, yaani naika kawazungu moyen wa obliger maraya watriya masque, wajua wawalivisa na kaka watriya zi masque, wajua waenshi wa dépouiller population, yaani ils peuvent pas vivre. Donc, yaani, il faut qu'on arrête, on a décidé de prendre, comment dirais-je, de prendre les citoyens, on a décidé, mauri, zinyama, magondzi, kawasina akili, mais on est en 2022 et la jeunesse a pris, on a décidé quand même une maturité et a intelligence. Micro ikupé hatsi simkiani. Micro ikupé hatsi simkiani. Saïd, ah ouais, c'est bon. Là, watukufu j'entends, là, j'entends. Timizi la barnamaji yahatru ngaridjo uishia hana mdzima nanyi yagene ye mot de la fin, yaonese ilivyo djobaya ye programme yahatru ya pvasa inu. Mwanama Mohamed Abdou. Marahaba. Mimi izo ndjo hamba pvaha ngamfikiri ukaya ye izo wandru waona leo zisa zi confirme ukaya ye démocratie ibalwa mfiya ho masiwani. Donc, apvo pvaha ngarilindao ye réaction ya ze partis politiques, wao ndo udjo udja wambe ye dernier mot, ye ze partis politiques, surtout ze partis politiques zilo dans l'opposition. Parce que ye sirikali wesa waonesa ye zahao, nao ndo uziya ye manifestation yala wafanyiwa leo ne société civile. Donc, apvo pvaha ngarilindao ye réaction yaheze partis politiques, hama nde namna pvoko Shamsudine Mafu, président wahe MPC, haonesa ye réaction yahahe huhusu izo ye sirikali wafanya leo, mwanama Said. Marahaba, mwanama Mohamed Abdou. Shamsudine Mafu, est-ce que le mot de la fin, udjo tsamba bedje, mwanama Shamsudine? Yaani, wami personnellement, ntsorongoa amba pvani question kaisi tsena ya ukamba yaani opposition politique nde ya lazimwani olwadisi waenyese zao, parce que ridjuwa amba yaani opposition ini iranganyiha, iranganyiwa na sirikali, ya infiltrewa, ntrambo nyengi nde zilio. Sinon, harumwa, au bout de 3 ans, tsoka washindi wavingi solution ya maranya. Donc, wami ntsarongoa amba yaani, apvasa pvani, wakati kawa amba yaani i opposition, yaani paranya na wantru ikao amba wantru wontsi pia wasilagwa ya maranya, ils ont eu le temps, yaani, de faire la différence entre ceux qui, yaani, wantru ilio amba nde wao wadailiao ze haki zao za shibinadamu, na wao ilio amba yaani wasizunguha faida zao za shinafsia. Iyo nde mana ilio amba yaani société civile ipvendzele amba yaani ifanye manifestation leo pour olwadisi dénoncer la vie chère ikao amba yaani nde ya programmewa hujo dépuiwa na wantru ilio amba kawana salaire. Donc maintenant, moi je dirais, amba la balle ne revient pas à cette opposition qui est fausse, be i balle isiregea harumwa maranya, wajue amba yaani ce sont des hommes, ce sont des gens courageux, ce sont des gens capables de défendre leurs droits et ne pas attendre que d'autres viennent derrière pour, olwadisi, les défendre parce que ça ne se fera pas. Donc, moi, j'appelle à la jeunesse, j'appelle aux cultivateurs, j'appelle, olwadisi, aux pêcheurs, j'appelle aux artisans et j'appelle, bien évidemment, olwadisi, les commerçants, parce que c'est eux qui sont concernés harumwa izi problématiques zini, be c'est pas les hommes politiques. Les hommes politiques, ola disi, que ça soit politique ou opposant ou peu importe, ola disi, yani, ils apportent rien à cette population abandonnée et délaissée et meurtrie. Donc maintenant, yani, waelewa, maraya, ilazimu yani waelewe, ola disi, amba maesha yao, ola, yani, kavasi maesha, neka kawaima, wadjizunguha, wa wenyewe, ola disi, dans le pays même. Marahaba, mwanama Shamsuddin Mafu, ngari shukurao, utsaha intervenir mbapvi, oshezo kawe nde président wahe MPC, parti politique, kao ngendo mbio idje isha, ifanye changement harumwa entsi yahatru, ngari shukurao, utsaha urenge funvu nese ila sentiment yaho, uhusu ye journée ya leo, uhusu ila journée kao reonesa, wandru kao waka uridunga ukaya, e société civile watsaha organiser manif contre la vie chère, ukao, Muhammad na mzidjuao uka wa Komori wadiso shemeza, rangu juzi hundra leo, ula mwezo wahe, ye mafura, ne ze taxi, wandru pia ngwashemezao, ili wahundre solution, sirikali wahundre solution, sauf que sirikali kwadja autoriser, mana wamba kwatsi au courant ne manif yayo, na ngwadjo renga ze dhwamana zao. Donc, kwadjabulia, e sirikali wa, ndizo e communiqué waitowa wasana warenge ze dhwamana zao, mana wa cercle ze points stratégiques zontsi pia Moroni, utsaha wa stopper ye manif yatsifanyishihe, na wa intimider wandru, wa intimider wandru wakandza ne wa manifester, mana selon e mwananyasi Ubedillah Mshangama, wahi wende wandru harumwa, je vais y arriver. Wahi wende wandru harumwa ye Place de l'Indépendance, utsaha wa manifester, sauf que sirikali wa empêcher, wambia uka kamnodjo baki pvanu, ma journalistes wakaya pvo, watolwa, wadjau, ngapvo ya na menyelewa ye téléphone yahe, mwanamshe wahatru journaliste confrère wahe Haiba FM, hamenyelewa ye téléphone yahahe, ili mwonesa ila sentiment ye sirikali wakotsaha, watia pression ili wandru watsi oser wa manifester Place de l'Indépendance. Selon wadjau mwananyasi Ubedillah Mshangama, kapvatsi yako autoriser wa ye filmer ye Place de l'Indépendance, alors qu'il était vide, hein, mais ye sirikali kwadjakandza wa filmer, izo pia mndru akaona ila sentiment, ye sirikali ila namna warenga ze ndrongoo wame wa empêcher ye manif yatsifanyishihe usiku wa leo unu. Sisi Chaîne Libre de Comores, kapvanu haumunishiani zidjiriyo, haumrengani ma témoins, ukao, Ahmad namna mwanama Mahamud Abdou ya jeunesse, ka c'est un échec, c'est un échec pour la démocratie, kao hana ntsi ya démocratie, ngilazimu wandru wake, wadjuwe wa manifester, ili waundre shawiri, ili tsi le manif kao, su yaona comme d'habitude, ka Azali nalawe, tsi le manif yayo, sha nu manif ya kwandza fanyishihe contre la vie chère, watukufu kao, iyo kalitsina mndru wa sirikali wa opposition, sha iyo, aho wa Komori kamili, ketsina ulondani walo pvondze sha Komori kamili, hama nde namna ramwambiani, ukao wa Komori wendji waensho pvondze ngwadjo kwalisa tsibule yapvo, wisa wadiso roha, yentsi ya ula ya hwenda waoneze famille zao, wasa ula fanya mashuhuli. Donc, izo pia iko lazima sirikali wa tenir compte ili wasahilishe wa Komori kao, wadjo kuka harumwa entsi ya Komori, sha wa choisisse la politique de ferme, izo habari za ulunga, ngadjo uzilunga, ne Chaîne Libre de Comores, ni sa djo hundra formation za humaniste, tsodjo ndjia en direct, no mshukurani mbashana marahaba, hata mpaka napvo ndo rikazo kife barnamaji yahatru, marahaba mendji, Mwenyezi Mungu namtukuzeni, no mbushirani wikendi ndjema, na yenshi yentsi ya Komori, Mwenyezi Mungu ngudjo tukuze entsi yahatru, yatukuze ze famille zahatru zontsi pia, ridjerdo kanamo, na wanono, kamwe wapvendze, rifurahi, rone entsi yahatru, yepepea, yekadje ntsi jirani, ukao nde zilo usoni, hama Maurice na Seychelles na izo, na sa, na sa, pourquoi pas. Amwe hata mpaka napvo, bon week-end, marahaba mendji, ngaridjo redjei harumwa barnamaji ya sa tsena, watukufu kao ndjo dunga harumwa Chaîne Libre de Comores, marahaba, mwanama Shamsuddin, marahaba, mwanama Mohamed Abdou, marahaba. Marahaba, Said. Marahaba, inshallah. Marahaba, Shamsuddin.